oc, mbuo ih ndorm. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, mv gunv camv zoqc mbuo laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv zipv mbuo yietc zungv. Suiv norm jiex zuiz mingh go deix maiv doix. Liuz nor, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv jiu-baang doic aengx nzuonx daaih juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh oc. Ninh mbuo ih ndorm mbuo mingh camping nyei, caux mingh gaeqv biouv nyei, buatc nzuonx camv nyei la'nor ih ndorm. Buatc aengx gauh camv deix jiex daaih norm leiz-baaix oc, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz a'hneiv zipv mbuo yietc zungv, liuz aengx a'hneiv zipv yiem biauv nyei oc, fai yiem ndaamv-jauv muangx dienx taaih nyei, yiem haaix norm dorngx yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv ih ndorm maaih nyungc qangx juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh oc. Liuz nor mbuo benx nyei biauv mienh, mv gunv mbuo yiem maaih deix yiem ndaamv-jauv fai yiem mingh nziaauc fai haaix ndau fai, Tin-Hungh bun ziex nyungc zeix mbuo haih duqv juangc jienv zoux leiz-baaix oc. Mv haih bingc gorngv daaih taux Tin-Hungh nyei biauv juangc jienv yiem naaiv, mv baac se mbuo duqv zoux leiz-baaix yiem biauv fai yiem jauv zaangc, ih zanc maaih dienx taaih cuotv วิทยุ yiem haaix norm dorngx yaac mbienc nyei oc. Liuz nor mbuo mv maaih waac-jeiv. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nor siepv-siepv nyei wuov, hiuv duqv gorngv mienh muoz haiz camv haiz zoqc mv baac wuov mbuo oix tov orn hnyouv mbuo jiu-baang doic, lengc jeiv mbuo jiu-baang doic ninh mbuo nyei siang-leiz, hungh jaa nyei leiz, weic zuqc ih zanc mv deix wuon-baengc aengx hiaangx nyei daaih oc. Liuz nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnoi-hnoi mbuo buatc kaux nyei. Liuz nor tov mbuo jiu-baang orn hnyouv mbuo jiu-baang, janx nyei siang-leiz nor yiem norm Monday naaiv, njang hnoi naaiv วันที่ 23 naaiv oc. Liuz nor ninh mbuo siang-leiz bun daaih gorngv, cuotv daaih gorngv heuc mbuo mv gunv lengc baqv fai mv baqv, dongh mv baqv deix naaiv gengh oix zuqc จำเป็น oix zuqc buang, mv baac dongh baqv liuz wuov deix mv baac ninh gorngv recommend nor, ninh orn hnyouv dengv mbuo oix zuqc buang jienv liuz yiem gu'nyuoz fai yiem ga'nyiec. Ninh gorngv yiem gu'nyuoz nor, gengh lengc jeiv gengh oix zuqc buang nyei, mv baac yiem ga'nyiec nor, ninh gorngv domh, mbuo domh guanh nor, aengx ninh mbuo aengx tov mbuo buang jienv oc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo mangc mv buatc mbuo ih zanc naaiv lengc jeiv mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix dauh baqv haaix dauh mv baqv lorqc nor. Yie hnamv daaih mbuo mv zuqc gorngv camv, mbuo ganh bieqc hnyouv nyei oc. Mbuo nor mbuo ganh beu, mbuo ganh yaac beu mbuo dongh yiem hlen nyei mienh yaac ninh mbuo heuc mbuo yiem zuqc simv doic juqv zaux nor fih hnangv nyei oc. Liuz nor bun mbuo ganh hiuv duqv gorngv mv haih jiex, mv haih fungc zoux oc. Yiem zuqc norm qangx naaiv mbuo daaih simv, zuqc simv baengc liuz nor, maaih caamx jiex daaih wuov mbuo haiz sekv deix laaix duqv gorngv laengz zingh Tin-Hungh bun ninh nzengc jienv mingh mv baac buatc haiz gunv zoux haiz aengx haiz gunv camv jienv daaih liuz nor, mbuo zuqc gengh zuqc jienv sin deix buang jienv oc. Liuz nor mbuo ganh hiuv duqv gorngv simv deix doic liuz nor, mv zeiz gorngv mbuo nqemh doic mv baac mbuo zuqc, weic zuqc simv baengc nyei jauv oc, mbuo mv haih fungc zoux liuz nor, tov mbuo jiu-baang doic tengx jienv leiz taux naaiv oc. Nor ih zanc aengx tov Saan Paa daaih gorngv deix taux wuov mbuo jiex daaih nyei camping nyei jauv. Mv gaengh maaih fangx nangh ziouc bun mbuo mangc mv baac dangh maaih kuaaiv dongh mbuo domh zuangx nyei fangx liuz, jiex mingh wuov deix wuov norm leiz-baaix fai da'faam norm leiz-baaix mbuo maaih deix fangx nangh ziouc bun mbuo jiu-baang mangc oc. Baengh orn ndau mienh muoz-doic. Baengh orn nyei fai oc. Nduov wuov, da'yietv laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv yie mbuo mingh huaav nziaauc nyei mienh yaac duqv maaih baengh orn nyei mingh yaac baengh orn nyei nzuonx taux biauv, mv maaih haaix dauh buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv nyei sic, mv maaih haaix dauh buangh zuqc aqc nyei nduov wuov qangx. Naaiv se da'yietv laengz zingh Tin-Hungh. Da'nyeic daaih laengz zingh jiu-baang doic yietc zungv nduov wuov maaih hnyouv caux jienv mingh dengv. Se mv zeiz gorngv benx wuic benx haaix nyungc mv baac se benx nduov wuov mingh nziaauc hnangv ih hnyangx nyei daaih dingc daaih gorngv mingh nziaauc liuz mingh bun qangx mbuo relax yiem wuov liuz nor mv baac laengz zingh nduov wuov maaih deix duqv guangc jienv gong, guangc jienv mbuo nyei gong-bou, liuz caux jienv mingh wuov jorm. Da'yietv se buatc dongh hnyouv nyei jauv oc, duqv buatc dongh hnyouv nyei jauv. Mv gunv nyanc kuv deix, mv kuv deix, nzaaih deix, zaamv deix yaac mbuo mv haiz haaix dauh maaih complain la'haaix nduov wuov yaauc nyei muonh nyei. Jorm deix dien oc. Yie naaiv mangc nduov wuov, ninh mbuo temperature gorngv 108 nor, mv baac yie mbuo mingh taux huaav se laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx bun ninh gauh aiv deix. Se jorm nyei lorqc nduov, yiem 12 norm ziangh hoc, 12 norm mingh lorz 6 norm hmuangx deix dieh aanx hitv nor jorm deix nyei. Mv baac Tin-Hungh mbenc ziangx ndoqv namx nyei oc. Mv gunv jorm nyei mv baac namx nyei, yie mbuo mingh ceix ndiev ndoqv mingh ziemx wuom muonh nyei. Caux jienv domh nauz mbuo, caux jienv wuov Ann Thomas, yie mbuo njiec ndiev maengx ndoqv mingh nzaaux sin la'haaix. Liuz hmuangx hitv corc nziex mienh mv sienx oc. Yie mbuo i hmuangv nor bueix wuov tent gu'nyuoz, ga'camv nor maaih deix daaih bueix tent lorqc. Wuov yie mbuo ganh nor zungv haiz oix zuqc homc zuangx nyei, lungh muonz oix zuqc homc zuangx nyei oc. Nziex gorngv yie gorngv nziex mv zuqc homc zuangx, nziex mv zuqc dorh zuangx nor, mv baac nqa'haav haiz za'gengh haiz namx deix nyei oc. Cuotv taux nengh mungh song mungh hitv haiz gengh namx deix nyei, naaiv zuqc homc zuangx nyei oc. Wuov mbuo mienh muoz-doic dongh wuov ih hnyangx mbuo mv duqv qangx mingh wuov maaih gong, zuqc zoux gong wuov mv duqv qangx mingh, wuov dieh hnyangx caux jienv mingh oc. Dieh nzunc se gorngv maaih nor, aengx maaih hnangv nor nor. Naaic gaax mbuo mienh muoz-doic dongh wuov mbuo mingh wuov deix wuov mbuo haiz wuov fanh nyei fai, mbuo dieh nzunc aengx oix mingh nyei fai oc. Se gorngv mbuo aengx oix maaih nor, mbuo dieh hnyangx mbuo daaih maanc mbenc. Maybe nziex mbuo mbenc dongh wuov เดือน 7 nyei dorngx nor, wuov gauh yaauc deix dien. Nor mbuo ih hnyangx yaac wuov, Saan dorh jienv ninh nyei nzangv mingh, mingh taux yie mbuo duqv mbiauz nyanc nyei oc. Ninh dorh ninh maaih ninh mbuo i hmuangv mv baac mbiauz bun yie mbuo nyanc. Liuz nor wuov, muonh nyei, yie ganh nyei mv naaiv qangx mingh caux ninh mbuo mbatc, mv baac ninh mbuo mingh mbatc duqv bass la'haaix, daaih yie mbuo zouv daaih duqv nyanc. Nor mbuo duqv buatc deix fangx yie mbuo ziux daaih wuov. Ih hnoi ninh mbuo gorngv mv gaengh duqv hietv fangx-nangh bun mbuo mangc, mv baac wuov, yie mbuo hietv deix wuov fangx-daic bun mbuo mangc oc. Yie mbuo naaiv yie wuov naaiv nangh nyei lorqc, ninh mbuo ziux daaih daic. Yie mbuo yietc zungv nangh nyei. Liuz nor, wuov daaih hnangv nor lorqc, mbuox mbuo gorngv laengz zingh mbuo yietc zungv duqv juangc jienv gapv jienv hnyouv benx wuov dongh hnyouv nyei jauv mingh wuov nziaauc muonh, laanh dengv laanh, laanh tengx laanh, koi qangx duqv qangx hmuangx deix hitv. Ih hnyangx se nduov wuov benx nduov wuov Tin-Hungh, mbuo ginv ziangx norm hnoi ninh yaac bun norm hnoi yuoqv jiex liuz, ninh mbuo zaqc guon jienv mv bun butv douz hnangv daaih hnangv hnyangx wuov yie mbuo m'jangc dorn guanh ganh nor, yie mbuo hmuangx deix hitv naaic yiem 7 โมง naaic yie mbuo zorqv nduov wuov ndau naaic maaih dorngx yie mbuo buov jienv douz oc, zorqv zaangh buov jienv naaic yie mbuo maaiz ga'maeqc daaih yie naaic buov ga'maeqc la'haaix nyanc kuv nyei, yie naaic gorngv gouv. Mv baac mv nzunc naaiv mv duqv buov jienv douz yie mbuo gorngv gouv, mv baac yie mbuo mv duqv maeqc nyanc, mv baac yie wuov duqv gorngv gouv muangx nduov wuov, aengx gorngv deix ninh mbuo gong nyei jauv, yaac maaih deix aengx gorngv jatv nyei jauv duqv qangx nduov wuov nziaauc zuoqc doic. Naaiv se benx longx nyei qangx oc. Hnangv naaic dieh hnyangx nduov orn hnyouv mbuo yietc zungv oc. Se gorngv mbuo oix mingh nor nduov wuov, mbuo aengx caangh laangh daaih aengx mbenc daaih aengx mingh. Se gorngv mbuo haiz nduov wuov gouv haic oix hitv hnyangx kuonx fai mbuo yaac yietc zungv mbenc daaih hnangv naaic oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv. Nduov wuov mingh wuic nyei, nduov maaih deix daaih maaih deix mv daaih, mv baac dongh yiem njiec nyei, nduov wuov mv duqv gaengh nzuonx oc, zoux baac la'baaix yie mbuo maaih nyaah hlaax bun mbuo, lapv dangh mbuo nyei nyaah hlaax. Naaiv se gorngv nziaauc hnangv, mv baac zien-zien nor wuov mbuo dingc daaih yietc dauh 40 ndorn naaiv mbuo gapv daaih laengz zingh mienh muoz-doic dongh wuov dorh jienv lai lo haaix ziex nyungc nyei mingh laaix mbuo maaih camv daaih liuz naaiv mbuo nyanc mv nzengc, nyanc longc mv nzengc nyaanh, zengc 200 lengh deix. Naaiv yie mbuo bun funx nzengc daaih mbuo maaih 10 buonc mienh, พอดี yietc buonc aengx duqv 25 mbaatv, 25 ndorn da'nqaang. Aav dangh yie mbuo bun mbuo da'nqaang oc. Zeiz nyaanh mbaatv oc, 25 mbaatv naaiv mbuo mv longc duqv nyei oc. 25 ndorn. Naaiv nduov ih zanc mbuo bun ziangh hoc nduov wuov. Nduov wuov, a'jang maaih deix gorngv naaic gaax nduov wuov, haaix dauh oix maaih zingh ginx oix gorngv nyei fai? Oix daaih gorngv deix nyei fai? Mv zeiz yie mbuo nduov wuov mingh wuic nyei wuov, haaix dauh oix maaih haaix nyungc oix gorngv nyei fai, daaih oix gorngv oix taan deix mbuo nyei experience nyei fai? Gorngv maaih nor faaux oc. Mv maaih aqv. Mv maaih nor bun jiex ziangh hoc bun nduov wuov, ninh mbuo dorh nzung guanh faaux oc. Yie maaih zingh ginx nyei lorqc, mv baac jangx mv gaengh oix gorngv, dangh faaux daaih gorngv. Wuov maaih deix nor wuov mbuo nyei, wuov m'jangc dorn guanh nyei bieiv oc, ninh wuov nziex wuov tengx game deix fai oc, mv baac ih hnyangx nor za'gengh lengc nyei, weic zuqc wuov mv buatc jiex mingh camping maaih deix aengx yien nyei. Yie buatc maaih deix hoqc ziouc wuom, nanv jienv la'bieiv ndiqv zaux ndekv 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 ziouc wuom ndie. Muonc nyei maaih deix yaac wuov, mv gorngv mbuo lorqc, maaih i dauh meix yaac wuov, koux wuom borngz jaax. Zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc wuov teenager mv zoux liuz, ih zanc wuov benx domh sieqv dorn daaih borngz jaax haic yiem ndiev ndoqv hlen kuh mangc nyei, mbuo piatv deix mbuo mv duqv mingh aqv. Liuz nor mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei nduov wuov, yie nzuonx daaih, yie nzuonx mbuo buatc naaiv duqv duqv nyei mv baac nzuonx daaih yie ndortv buo paauh aqv. อากาศประหลาด jorm haic mv bei oc, hopv wuom hnangv. Liuz naaiv fangx nor mbuo mv buatc lorqc, liuz maaih deix nor yie zorqv wuov sic jauv daaih. Yie naaic ga'aeqv buatc yie hnangv nor, ninh gorngv hnangv deix wuov Taliban nor, mv baac hnangv mienh nyei Taliban nor. Yie daaih ziemx wuom sic jauv daaih beu deix m'nqorngv hnangv oc. Wuov deic-bung nor, ninh gorngv yaac janx ขลอม nor fai. Mv baac mbenc hnyouv laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo yietc zungv jiez sin. Jiez sin daaih baaux nzung oc, mbuo ih ndorm naaiv mbuo benx yietc nyungc mbuo fingx jiez daaih jiez sin baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Liuz nzunc baav nor mbuo yuoqv daaih fai nzunc baav summer nor mbuo leih wuov mbuo mingh saau daaih oc, mv baac nzunc baav mbuo nzuonx daaih hnangv haaix maaih mbuo nzuonx daaih juangc jienv yietc norm sin, yietc norm sin juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh oc, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Jiez sin daaih yietc zungv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo baaux mbui nyei oc. Jiez sin Tin-Hungh nyei mienh, jiez sin baaux nzung ceng ceng mbuo gauh Ziouv. A'hneiv oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh. O I^saa^laa^en, Ziouv zoux mbuo nyei Ziouv yaac zoux, Ziouv yaac zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Mbuo maaih gamh nziex yiem Tin-Hungh mbuo bung nyei. Jiez sin Tin-Hungh nyei mienh, jiez sin baaux nzung ceng ceng mbuo gauh Ziouv. A'hneiv oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh. O I^saa^laa^en, Ziouv zoux mbuo nyei njang, Ziouv zoux mbuo nyei njang, Ziouv yaac zoux, Ziouv yaac zoux mbuo nyei gorn. Mbuo maiv gamh nziex oc. Mbuo maiv gamh nziex yiem Tin-Hungh mbuo bung nyei. Jiez sin daaih, jiez sin Tin-Hungh nyei mienh, jiez sin baaux nzung ceng ceng mbuo gauh Ziouv. A'hneiv oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh. O I^saa^laa^en. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Aengx souv jienv, naaiv ziouc mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv nduov wuov daux gaux, koi leiz-baaix nor ziangh hoc aqv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ih ndorm benx yietc buangv, yietc guanh nyei hmuangv doic nyei family Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv naaiv taux biauv Ziouv nyei singx dinc juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv norm ziangh hoc yie mbuo koi leiz-baaix tov Tin-Hungh haih yie mbuo daux gaux nyei waac dangh ceng Ziouv Tin-Hungh nyei waac muangx Ging-Sou. Ziouv norm ziangh hoc yie mbuo koi leiz-baaix daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. daaih. Yie sin daaih Giduc mienh, dongh yiem dingh ganh dorh lingh wuonh, daaih fongc horc bun Tin-Hungh ganh jienv sienx. Giduc nyei ziangh hoc baeng, baeng bun ganh liemh sin caux hnyouv, maaih yiem dingh ganh jienv zoux mbuo nyei Ziouv. Yie duqv haiz, yie duqv haiz maaih mbuo nyei Ziouv nyei singx-hnyouv. Tin-Hungh gorngv, yie oix baaix haaix dauh mingh, haaix dauh laengz oix mingh dingh yie. Yie mbuox Yesu yiem naaiv Ziouv maaih mbuo mingh. Mbuo oix haiz Ziouv nyei qiex heuc mbuo, Singx Lingh heuc mbuo, mbuo Ziouv heuc mbuo zoux nyei gong oc. Mv zeiz gorngv cuotv guoqv mv baac Ziouv haiz heuc mbuo zoux nyei gong oc, mbuo yaac a'hneiv nyei zipv zoux Ziouv nyei gong oc. Hnamv ziangh hoc mbuo zueih jiex duqv aqv. Zueih jiex duqv liuz mbuo mbenc wuov fongc horc qangx oc. Hnamv ziangh hoc mbuo fongc horc qangx, tov fongc horc guanh cuotv duqv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv meih beu jienv yie mbuo, bun yie mbuo baengh orn nyei, dauh dauh mbuo duqv bungx nqoi nyei norm ziangh hoc yie mbuo daaih mbuo zaangc Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz maaih qiex maaih qaqv zoux gong, lorz nyanc lorz hopv. Mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo yaac maaih haih zornc duqv zinh nyaanh. Zaangc Diex Tin-Hungh, norm ziangh hoc yie mbuo bun daaih nqaang Ziouv, bun yie mbuo a'hneiv nqoi nzengc hnyouv, buangv nzengc eix bun Ziouv. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, naaiv norm ziangh hoc yie mbuo tengx Ziouv, taaih Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv Yesu aqv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu aqv. Meih zorqv yietc zungv fungx nzengc, weic zuqc yie hnamv ninh cingx gauh ninh, yie se yiem ninh nyei nza'hmien. Yie ganh, yie ganh tov fongc horc. Yie ganh tov fongc horc. Yie ganh tov fongc horc. Zorqv yietc zungv oc, fungx bun Ziouv. Zorqv yietc zungv fungx, fungx bun Ziouv Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, zorqv yietc zungv yiem ninh nza'hmien. Baamh gen nyei njien-youh yie buangh liuz, tov Yesu zungv bun zingh ninh. Yie ganh tov fongc horc. Yie ganh tov fongc horc. Zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, zoux Ziouv Yesu nyei Ziouv se tov cing-nzengc nyei sin dingc jiex daaih dorngx yie yangh siang Ziouv nyei jauv. Yie ganh tov fongc horc. Yie ganh tov fongc horc bun Ziouv. Yie ganh tov fongc horc. Mbuo zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv. Zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. ganh tov fongc horc. Yie ganh tov fongc horc. Yie ganh tov fongc horc. Yie ganh tov fongc horc. Zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv Yesu aac. Zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie ganh tov fongc horc aac. Yie ganh tov fongc horc. Yie ganh tov fongc horc. Nyungc waac mbuox Ziouv. Yie ganh tov fongc horc. Zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Zorqv yietc zungv nyei fungx bun Ziouv Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv Yesu aac, weic ninh zoux mbuo nyei Ziouv aac. Haa^le^lu^yaa, aamen. Aamen. Mbuo yietc zungv jiez sin daaih, ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, borqv jienv mingh zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh dongh goux mbuo wuov dauh aac, maiv gunv mbuo yiem haaix aac, maiv gunv mbuo nyei qangx, maaih qangx naaic mbuo maaih njien-youh, maaih qangx mbuo maaih heuc nzauh, maaih qangx mbuo siex nyaanh zingh nyei jauv fai ni, baengc nyei jauv fai ni oc, fai hmuangv doic nyei jauv fai ni, mv baac baamh gen yie jangx zuqc tin naaic, yie jangx sienx Tin-Hungh yie jangx maaih buonv sou ninh gorngv baamh gen haih guangc mbuo, mienh haih guangc mbuo, la'kuqv mbuo, mv baac Ziouv Tin-Hungh yietc liuz maiv la'kuqv mbuo, yietc liuz caux mbuo dongh yiem oc. Tin-Hungh dongh goux mbuo wuov dauh aac. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv. Ziouv nyei en, Ziouv nyei en haih dingx laaih. Yie maaih ga'naaiv, yie maaih ga'naaiv qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Njoux Ziouv oix dorh yie oc. Njoux Ziouv oix dorh yie mingh gueix jiex. Yie maaih nyei yiem haic nyei dorngx. Yie nyei lingh wuonh hnangv yiem ndo-hlei. Ziouv mbenc siang-laangh se bun yie. Njoux Ziouv tengx yie oc. Njoux Ziouv tengx yie nyei wuonh dingx laaih. Haaix zanc yie, haaix zanc yie oix maaih hmuangv waaic, Ziouv ken yie. Ziouv ken yie yangh horpc ninh nyei jauv. Gengh horpc taux Ziouv nyei mengh hoc. Haaix zanc yie daaih maaih hmuangv horpc, maaih gamh nziex Tin-Hungh caux mienh, yaac ndau-ndau orn yie nyei hnyouv. Ziouv yie korv-lienh nziex jienv yie. Ziouv, Ziouv tengx mienh nyanc hopv laaix hnaangx, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv longc youh hietv jienv yie m'nqorngv. Ziouv nyei en Ziouv ceix jienv, yietc liuz zoux longx hnamv mienh nyei hnyouv. Yietc liuz oix nziex jienv yie mingh. Za'gengh yiem jienv Ziouv nyei singx dingc. Mbuo baaux nzunc da'yietv wuov, Tin-Hungh dongh goux yie mbuo dauh aqv. Tin-Hungh dongh goux yie mbuo dauh Ziouv. Ziouv nyei en, Ziouv nyei en haih laih kuv maaih. Yie maaih, yie ceng Ziouv Tin-Hungh aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mv douc caamx se benx maaih camv nyungc zoux bun mbuo ging hnyouv, yaac maaih camv nyungc zoux bun mbuo baeng hnyouv. A'hneiv nyei duqv wuov norm leiz-baaix caux jienv jiu-baang doic, yie mbuo duqv maaih 20 lengh nyei mienh, mbuo nyei jiu-baang mienh mingh buangh doic yiem wuov haav Hood Park ndoqv hlen, mingh yiem wuov nziaauc hitv kuonx nyanc mbiauz, ndau wuov ziqv orv nyanc, kaux bangc wuov Saan caux Cengx mbuo camv dauh nyei, maaih zingh nyeic mingh mbatc duqv mbiauz daaih liuz juangc jienv nyanc mbiauz la'haaix, jiu tong la'haaix, weic jorm yuoqv nyei jauv yie mbuo aengx duqv njiec ndiev ndoqv mingh ziemx wuom, mingh nyienx wuom nzaaux sin nor haaix. Mv baac ih hnoi se mv duqv mbenc mv deix fangx bun mbuo. Hnamv jienv gorngv bieqc norm leiz-baaix ndau wuov oix mbuox ndau wuov fuqv zanx tengx ninh mbuo siou fangx nyei mienh siou daaih ninh mbuo haih bungx deix fangx nangh bungx deix ndau wuov mv nangh nyei fangx bun mbuo mangc. Oix gorngv fangx daic nor yaac mienh yaac nangh nyei mv baac fangx ninh mv dongz. Nor oix bungx deix fangx bun mienh muoz mangc. Dongh mv duqv mingh wuov deix wuov tengx jienv jorm hnyouv yie mbuo mingh ndongc haaix ndau wuov nyei orn-lorqc yiem wuov haav ndoqv hlen. Nor bieqc norm leiz-baaix se haih bungx deix fangx bun mbuo mangc. A'hneiv haih duqv dongh caux jienv mingh wuov deix oc mienh muoz doic. Yie ih ndorm m'nqorngv mv ziangh naaiv ndau wuov mba'dauh fai mv ziangh naaiv jaang ndau wuov nyei daaih taux naaiv leiz-baaix torngv daaih la'kuqv yie nyei thumb drive fai yie nyei flash drive, oix zuqc aengx nzuonx mingh zorqv ndau wuov nyei tiuv mbuoqc mingh nor za'naaic tiuv an ganh norm dorngx mingh nor, tov zuiz mienh muoz oix zuqc nzie deix ziangh hoc bun yie. Mbuo nyei ih ndorm nyei zunh doz hoc-dauh se oix gorngv taux mbuo da'faam yiemc dongh wuov mbuo Giduc mienh horpc zuqc hinc nyei maengc. Jiex daaih wuov 2 hnyangx lengh nyei dorngx aqv. Naaiv se benx buo borqv, benx buo borqv nyei ndau wuov hoc-dauh. Nor mbuo duqv mangc taux da'yietv caux da'nyeic norm benx hnangv janx waac gorngv benx the equilateral triangle, benx yietc norm ndau wuov nyei faam-gorqv. Oix maaih ndau wuov nyei faam-gorqv haih benx triangle nor ndongc haaix zuqc maaih buo norm gorqv. Buo norm gorqv naaic ninh oix zuqc fih ndaau fih ndongc nyei liuz cingx daaih haih benx duqv buo norm gorqv. Nor mbuo mangc da'yietv norm gorqv, da'nyeic norm gorqv mi'aqv. Liuz mv duqv qangx taan bun mienh muoz taux da'faam norm gorqv. Da'faam norm gorqv nyei hoc-dauh se mbuox ziangx mienh muoz liuz dangh taux wuov m'nziex gauh hungh hec deix bun mbuo mbenc hnyouv. Yie yaac longc mv deix waac njaaux Janx-Zei Guoqv nyei fin-saeng dongh wuov hnyangx-hnyangx, nzunc-nzunc, mv zeiz hnyangx-hnyangx lorqc, nzunc-nzunc ninh mbuo yietv hoqc dorng ndaangc ninh mbuo zipv ninh mbuo nyei piux nyei ziangh hoc nor, yie mbuo juix Ging-Sou bun ninh mbuo. Liuz yie nzunc-nzunc nyei juix mv deix waac bun ninh mbuo jangx jienv gorngv, mbuo Giduc mienh lengc jeiv nyei dongh benx bieiv nyei mienh fai dongh duqv zipv maaih gong-bou yiem jiu-baang fai yiem haaix norm dorngx nyei bieiv nyei mienh nor, mbuo maaih oix zuqc hinc naaiv deix buo yiemc maengc. Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc benx njang nyei dang, nzaaih nyei nzauv. Haaix dauh jangx duqv da'faam yiemc, da'faam nyungc? Ngaengc nyei hlieqv. Yie oix ninh mbuo nzamc mv deix, oix ninh mbuo buih mv deix, weic zuqc ninh mbuo yietv doqc sou ziangx liuz nor, ninh mbuo cuotv mingh zoux gong nor, naaiv benx buo yiemc maengc dongh wuov mbuo Giduc mienh oix zuqc benx, dauh dauh oix zuqc benx, mv baac lengc jeiv nyei bun taux zoux bieiv nyei mienh. Oix zuqc benx njang nyei dang, maaih norm nyungc baav dang naaic ninh ndau wuov mv njang oc, mbiouh mbiouh louh louz nor, aengx mbuo zoux bun mbuo kouv gau, gauh mangc, gauh nqorngv mun, gauh mv lamh longc. Dang mv baac oix zuqc njang nyei, oix zuqc njang duqv horpc. Naaic mbuo duqv ndau wuov juangc jienv mangc mv deix Ging-Sou jiex daaih yietc hnyangx lengh aqv. Jiex mingh mbuo zuqc benx nzaaih nyei nzauv. Nzauv ninh nyei mueiz yietv zaamv mingh nor, Ging-Sou gorngv maiv maaih mv lamh longc yietc deix. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh mienh za'naaic tiuv mbuo nyei nzauh mueiz benx zaamv mingh. Naaiv mbuo duqv gorngv jiex daaih naaiv nzamc taux hnangv. Da'faam yiemc maengc se bun taux mbuo se ngaengc nyei hlieqv. Ngaengc nyei hlieqv hnangv naaic ih hnoi ih ndorm mbuo oix mangc nyei se ndau wuov gorngv taux norm houx-dauh. Mbuo lungh ndiev mienh maaih ziex fingx, maaih camv fingx haic. Mbuo yaac maaih ziex nzangh mienh. Yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh mv baac aengx bun nqoi daaih zungv maaih buo yiemc fai buo nzangh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yie fiev buonv sou nor gorngv taux mbuo mv sienx nyei mienh, yie bun nqoi daaih benx maaih buo yiemc buo nzangh mienh. Mbuo sienx nyei, yie aengx ndau wuov bun nqoi daaih maaih buo yiemc fai buo nzangh mienh. Gorngv mangc muonc nor gauh camv naaic. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh mienh muoz-doic longx samx mangc maah, maaih ndongc haaix zungv maaih camv nzangh mienh nyei. Yie mv gorngv taux guai qauv nyei jauv, mv gorngv taux ndau wuov haih zoux haaix nyungc gong nyei jauv, mv baac gorngv taux sienx fim nyei jauv hnangv. Ndongc haaix zoqc mbuo zungv bun paaiv daaih ninh maaih ndau wuov buo yiemc mienh oc. Maaih deix ndau wuov nyei namx jienv mingh aqv. Maaih deix un-un nor mv jorm mv namx nyei. Maaih deix jorm nyei, gengh jorm weic Ziouv Yesu. Maaih Ging-Sou yaac mbuox mbuo maaih camv yiemc nyei. Hnangv naaic yiem baamh gen mbuo maaih 195 norm deic-bung. Liuz aeqv, mbuo maaih 4200 lengh nyungc buoqc zaangc. Huv, mangc gaax mienh muoz-doic. 4200 lengh nyungc buoqc zaangc nyei jauv, fai ninh mbuo ศาสนา yiem norm lungh ndiev. Mbuo yaac mv oix mingh hoqc muonc mv deix lorqc. Mbuo mv maaih ziangh hoc mingh hoqc muonc mv deix, weic zuqc mbuo ndau wuov nyei mangc jienv mbuo zien nyei jauv hoqc zungv naanh hoqc mv toux. Hnangv naaic mbuo aengx mingh hoqc muonc mv deix nor mbuo hoqc mv toux, mv baac bun mbuo duqv hiuv. Ging-Sou gorngv taux Giduc mienh se benx lengc jeiv haic nyei mienh. Mbuo Giduc mienh naaiv mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo benx haaix nyungc mienh, mbuo gengh benx lengc jeiv haic nyei mienh. Mbuo lengc jeiv se weic zuqc Yesu lengc jeiv ginv mbuo. Dongh ninh ginv daaih nyei mienh naaic ninh gengh ndau wuov siev ninh nyei maengc camv haic. Mbuo se benx lengc jeiv nyei sienv daaih fai lengc jeiv nyei zorqv cuotv daaih nyei mienh. Dorh mbuo mangc taux dongh jangx yie gorngv wuov deix buo yiemc Giduc mienh nyei maengc. Da'yietv yiemc se benx njang nyei dang, mbuo duqv gorngv liuz aqv. Da'nyeic mbuo oix zuqc benx nzaaih nyei nzauv, maaih mueix nyei. Mbuo nyei nzauv naaic an njiec haaix nyungc lai yaac maaih mueix, an njiec haaix nyungc orv yaac maaih mueix nyei. Liuz mbuo duqv mangc liuz aqv. Hnangv naaic mbuo da'faam se mbuo oix mangc taux benx ngaengc nyei hlieqv. Liuz mbuo mangc deix taux ngaengc nyei hlieqv naaic ninh haih zoux cuotv haaix nyungc banh zeic yiem norm seix zaangc. Aeqv, mbuo qiemx zuqc hlieqv ndongc haaix camv. Dorh mbuo mangc yiem Cong-Mengh Sou 27 zaang 17 yiemc. Ging-Sou duqv hnangv nor mbuox mbuo, hnangv hlieqv nzioux hlieqv laic daaih, laanh caux laanh yaac hnangv wuov nor. Hlieqv caux hlieqv naaic ninh zungv haih nzioux doic laic nyei. Liuz aeqv, mbuo Giduc mienh, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, laanh caux laanh yaac oix zuqc hnangv wuov nor ngaengc nyei, wuonv nyei nyungc hlieqv nyei jauv naaic mbuo mangc taux ninh ngaengc mangc wuonv. Mv zeiz hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh, mv baac ngaengc yiem horpc zuqc ngaengc nyei dorngx, ngaengc horpc zuqc yiem dengv nyei dorngx. Mbuo mangc taux hlieqv ninh maaih ziex nzangh nyei orqc. Mbuo kungx gorngv taux hlieqv hnangv. Mbuo mangc wuov, ndau wuov janx nyei, ndau wuov bun daaih naaic, ndau wuov maaih camv nyungc nyei mbuox. Ndau wuov maaih deix heuc stainless steel, maaih deix ndau wuov nyei heuc alloy, maaih cast iron, carbon steel, maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei mbuox. Ninh mbuo bun nqoi daaih ziex yiemc ziex yiemc nyei hlieqv. Mbuo kungx gorngv hlieqv hnangv. Mv baac janx naaic ninh mbuo haih ndorqc haaix nyungc hlieqv ninh nyei ngaengc ndongc haaix henv. Liuz mbuo dorh haaix nyungc hlieqv mingh zoux haaix nyungc naaic ninh haih longc duqv. Dorh haaix nyungc hlieqv mingh zoux haaix nyungc naaic mbuo longc mv duqv lauh. Naaic ninh mbuo haih samx haih ndorqc mv deix jauv. Ninh mbuo dorh zoux benx hlieqv-ndongh oc. Gengh ninh mbuo maaic hlieqv dorngx gengh benx hlieqv-ndongh, gengh hlo gau hniev gau, mbuo mienh naaic daaih bouh mv dongz, oix zuqc longc jaqv bouh, oix zuqc longc ndau wuov jaa-sic bouh. Mv deix hlieqv naaiv, zinh ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mv zeiz zeix daaih hnangv nor. Naaiv baamh mienh bun zipv Tin-Hungh nyei cong-mengh, Tin-Hungh bun daaih nyei nqorngv-famv maaih baamh mienh dorh Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv zeix cuotv mv deix hlieqv-ndongh hlieqv-ndorx daaih ndongc naaiv camv oc. Mbuo mangc taux hlieqv zoux nyei gong nor maah. Hlieqv zoux nyei gong naaic, ndau wuov haih zoux duqv haaix nyungc gong? Mbuo mangc mbuo dorh hlieqv daaih mbuo haih mingh daav nzuqc, daav bouv, daav porng, daav nyiu, daav ciu, ndau wuov nyei, mbuo longc hlieqv-zueih, daav benx hlieqv-zueih daaih ndau wuov nyei, mborqv ding, maaih ding, maaih sim, maaih njoux, maaih zoux benx corc, zoux benx caeng, dorh daaih zoux benx ba'gen, zoux benx, maaih deix heuc ba'gen, maaih deix heuc nyaapv, ndau wuov fai maaih camv nyungc mbuox nyei. Liuz aeqv, maaih deix longc benx hlieqv-zoux daaih zoux nyanc, mbuo njapv lai la'haaix, maaih deix longc ndau wuov hlieqv daaih zoux yiem benx phone, yiem ndau wuov nyei douz-nzauc computer, mbuo mangc camv gau. Hlieqv naaic ninh maaih lamh longc yiem ziex nyungc. Naaic ndau wuov jaa-sic nyei, jaa-sic nyei hnangv nor. Gorngv ga'naaiv longc nor, mbuo maaih corc maaih camv nyei orqc, maaih dieh maaih eiv, maaih ziex nyungc, maaih cie maaih nzangv. Gomv biauv naaiv yaac oix zuqc longc ziex nyei hlieqv. Yiem jaa-dorngx mbuo mangc taux buo yiemc nor, hlieqv naaic longc yiem jaa-sic ganh nyungc, longc yiem ga'naaiv longc ninh ganh nyungc. Hnangv ndau wuov dorngx yiem benx biauv la'haaix ninh ganh nyungc. Ninh nyei hlieqv henv nyei jauv naaic ninh mv fih hnangv. Gorngv maaih hlieqv nor, mbuo za'gengh ndau wuov nzuqc bouv nyei jauv mbuo yaac mv maaih longc aqv. Caeng yienv nyei jauv mbuo ndau wuov nyei mv maaih daaih longc aqv. Maaih ziex nyungc dongh wuov mv mbienc bun mbuo. Mangc gaax Ging-Sou, mbuo mangc gaax hlieqv naaic ninh se gorngv ndau mbuo longc duqv hlieqv horpc mangc gaax, haih ceix duqv domh biauv faaux hlang gau jiex nzangh nyei, 70 lengh nzangh. Mbuo gorngv mbuo mangc ndiev maengx wuov, mbuo biauv-jieqv yiem downtown Seattle wuov, 76 nzangh. Ninh mbuo heuc Columbia Tower, za'gengh hlang haic, m'daaih bangc hlieqv. Liuz aeqv, se gorngv jaax jouh, mbuo yaac oix zuqc bangc hlieqv. Nor mbuo mangc taux hlieqv maaih lamh longc nyei jauv naaic, ninh gengh maaih lamh longc yiem ziex nyungc, yiem mbuo baamh mienh nyei maengc. Nyungc mbuo Giduc mienh ni, mbuo Giduc mienh Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc benx hnangv hlieqv nor, laanh nzioux laanh, laanh ndau wuov nyei caeng laanh. Yietc diuh hlieqv hnangv ninh maiv haih zoux mv duqv gong camv. Oix zuqc maaih camv diuh hlieqv juangc jienv zoux. Mbuo mangc gaax Ging-Sou yiem 1 Bide 1 zaang 6 taux 7 yiemc. Ging-Sou gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix, ziouc siouc camv nyungc kouv naanc, nzauh caamx baav. Maaih haaix dauh fai? Maaih haaix dauh mv buangh zuqc nzauh fai? Maaih haaix dauh mv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic fai? Maaih haaix dauh mv buangh zuqc ndo wuov kuonx naanc nyei jauv fai? Yiem naaiv nyei mienh maiv maaih haaix dauh haih sung buoz duqv. Weic zuqc mbuo mouz dauh mienh buangh zuqc zeqc naanc, mouz dauh mienh buangh zuqc nzauh, mouz dauh mienh buangh zuqc kouv. 7 yiemc, naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo benx Ziouv nyei buoz-dauh. Ziouv Tin-Hungh ganh zeix yie mbuo daaih, meih yaac bun maengc yie mbuo. Mv baac dongh yie mbuo yiem jienv zuiz nyei ziangh hoc, yie mbuo mv zieqv zeiz yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Yie mbuo yaac mv nyiemc meih. Yie mbuo cuotv seix yiem buangv lungh ndiev, maaih mienh camv haic, corc zei funx ganh benx wuonv haic nyei mienh, yaac maiv zieqv Tin-Hungh benx yie mbuo ziangh maengc gorn-nyuonh. Yie mbuo qaqv dorh yie mbuo nyei zeix cuotv daaih nyei banh zeic saaix doic fai caengx yie mbuo ganh, bun yie mbuo ganh zieqv duqv gorngv yie mbuo maaih banh zeic nyei mienh. Zien-zien yietc zungv banh zeic longx nyei jauv se yiem Ziouv daaih. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, ih ndorm yie mbuo juangc jienv mangc yietc norm hoc-dauh taux yie mbuo Giduc mienh. Ziouv gorngv heuc yie mbuo benx hlieqv laanh nzioux laanh. Tov Tin-Hungh fingv yie mbuo nyei hnyouv, fingv yie mbuo nyei lingh wuonh, taux yie mbuo se benx hlieqv, dongh wuonv nyei, maaih lamh longc haic nyei, mv zeiz la'guaih guangc naaiv guangc wuov jiex nzingx nyei ga'naaiv. Mv baac Tin-Hungh oix yie mbuo yiem horpc yiem puix dongh Ziouv zeix yie mbuo daaih benx wuov laanh mienh m'jangc fai m'sieqv, yiem gapv sin nyei dorngx, gapv jiu-baang, gapv yiem Ziouv mbenc bun yie mbuo nyei dorngx oc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo, dorh yie mbuo haih mengh baeqc, bun yie mbuo yietc zungv duqv haiz zien leiz yiem Ziouv daaih oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie gorngv jiex wuov dauh ndau wuov fin-saeng nyei waac. Ninh gorngv jiex waac, Doctor Jack Graham. Ninh gorngv, An untested faith is an untrusted faith. Faan benx mienh waac nor, maiv duqv seix jiex nyei sienx fim se benx maiv haih sienx duqv nyei sienx fim. Mbuo haaix dauh nyei sienx fim gorngv ndongc haaix henv, oix zuqc bun seix mangc gaax, bun ninh buangh liuz wuov nyungc sic, buangh liuz wuov nyungc zeqc naanc, corc zeiz yiem jienv nyei fai? Bun ninh mingh seix hnyouv seix liuz mangc liuz corc zeiz za'gengh zien nyei fai? Corc zeiz mv tiuv fai? Nor mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaiv nyungc sienx fim wuonv aqv. Mv laanh mienh nor, ninh buangh liuz aqv, ninh maiv tuix bouc, ninh maiv ndau wuov namx hnyouv, ninh maiv ndortv hnyouv, ninh nyei sienx fim nor longc duqv aqv. Mv baac maaih dauh baav hnangv nor, mv gaengh buangh zungv mbenc jienv hnyouv oix tuix bouc aqv. Yie buangh zuqc seix hnyouv nyei sic liuz, jaa naaic tuix siepv gau, tiuv siepv gau. Fai maaih haaix nyungc daaih yuoqc m'zing, mbuo mbenc jienv hnyouv mingh koi wuic, mbuo mbenc jienv hnyouv mingh zoux leiz-baaix, mingh dangh norm jauv norm jung nyei, maaih mienh heuc daaih gorngv, o, mbuo ndau wuov nyei, mbuo mingh norm dorngx haih duqv haaix nyungc longx nyei jauv, maaih mbiauz yiem haaix, maaih njaih yiem haaix, maaih jou yiem haaix, maaih biouv yiem haaix, maaih haaix nyungc haaix nyungc haaix nyungc yiem haaix, mbienc gau, ndau wuov ih hnoi aqv, benx longx jiex nyei hnoi. Goiv hnyouv nzuonx mingh njienc la'houx, ndaam congx ndaam haaix nyungc yaac baac, tiuv hnyouv mi'aqv. Maaih deix dingc ziangx hnyouv oix fungx maengc zoux Tin-Hungh nyei gong fai mingh haaix norm dorngx bieqc haaix nyungc wuic, taux ziangh hoc fatv deix tiuv hnyouv mi'aqv. Maaih deix baav benx cuotv daaih nyei sic tiuv hnyouv mi'aqv. Mbuo baamh mienh naaic mbuo tiuv hnyouv siepv. Mbuo tiuv hnyouv siepv. Maaih deix gauh hungh hec, mbuo gorngv mbiungc hlo gan mbiungc, nziaaux hlo gan nziaaux, mv joux waac naaiv maaih eix leiz camv nyei. Mbuo dauh dauh zueiz jienv naaiv, naaiv maaih qangx naaic mbuo benx jiex hnangv nor nyei. Mbuo maaih qangx benx jiex mbiungc hlo gan mbiungc, nziaaux hlo gan nziaaux nyei mienh benx jiex nyei. Mv maaih haaix dauh gorngv mv benx jiex naaic, mv haih gorngv. Cuotv liuz Yesu hnangv. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaic hungh hec haic oc. Hnangv naaic, dauh dauh mienh nyei sienx fim haih longc duqv naaic oix zuqc bun ninh seix mangc gaax, buangh liuz mangc gaax zien nyei fai mv zien. Hnangv naaiv jiem oc, Ging-Sou gorngv taux jiem naaic, yiem wuov, maaih deix yiem la'bieiv gu'nyuoz zorpc jienv la'bieiv. Maaih deix zorpc jienv nie. Maaih deix maaih ziex nyungc ndo wuov, ga'naaiv zorpc zorpc nzoih nzengc. Jiem ninh yiem wuov gu'nyuoz nyei. Mv baac mbuo haaix nor haih zorqv duqv m'deix jiem cuotv daaih dongh wuov maiv nzueih haic, zien haic, maaih jaax-zinh haic nyei? Mbuo haaix nor haih zorqv duqv m'deix jiem cuotv daaih? Mbuo zuqc dorh mingh dapv jienv yietc nyungc ga'naaiv buov. Buov yuqc nzengc daaih. Buov yuqc nzengc daaih, dongh wuov mv zien wuov deix naaic ninh benx mbuonv fai ninh benx ngaengc nyei ga'naaiv liuz, ndo wuov nyei ban guangc guaaih guangc mi'aqv. Zien jiem wuov deix naaic ninh za'naaic yuqc benx ndau wuov hnangv janx waac gorngv liquid, benx wuom, benx jiem wuom. Liuz wuov mbuo dorh zorqv deix ndau wuov jiem wuom daaih dox njiec yietc norm dorngx mingh aqv, mbuo ziouc buatc hiuv duqv gorngv, o, zien jiem naaic aqv, bun douz sinx liuz ndongc haaix nzueic, bun douz ndau wuov nyei jorm-jorm nyei buov liuz aqv, dox cuotv daaih ndongc haaix nzueic, ndongc haaix siang, zien aqv. Mbuo zieqv duqv hnangv nor. Hnangv naaic nzunc baav, mienh muoz-doic, jiem mingh bun douz hnangv nor buov siangx yuqc nyei naaic, buov gengh maiv zeiz hungh hec diev zeiz nyei haah. Mba'hnoi mbuo jiex daaih mv nangc ndongc haaix lauh, mbuo naaiv Washington Saengv, mv jorm jiex ndongc naaic, jorm 100 mbu'ziex, 100 lengh, 110 lengh. Liuz wuov maaih mienh daic camv gau, jangx nyei fai? Mbuo nyei saengv naaiv, mv gorngv taux ganh norm dorngx loh, mbuo nyei saengv naaiv zungv maaih mienh daic camv gau. Naaic gorngv taux sin zaangc zuqc jorm nyei jauv haih hoic zuqc mbuo. Mv baac yie gorngv taux se mbuo buangh zuqc kuonx hnyouv naaiv yiem nqorngv-famv, yiem hnyouv, yiem lingh wuonh nyei sic. Mbuo buangh zuqc zeqc naanc, buangh zuqc baengc, buangh zuqc ziex nyungc hoic mbuo gengh se haiz kouv gau. Yietc hnoi doh yietc hnoi mv jiex, yietc muonz doh yietc muonz, ndau wuov lungh mv njang, dongh maaih baengc hoic jienv wuov deix hiuv aqv. Gorngv lungh hnoi naaic haiz ndau wuov nyei naanh noic mv duqv lungh hmuangx, laaic hitv deix hmuangx nor mbuo duqv bueix njormh duqv hitv deix kuonx. Zungv maiv zeiz. Mienh camv bueix nzengc, ninh mbuo haih njormh, njaanh ndortv ndortv nyei mbuo qaqv muangx mbuo nyei ga'naaiv mun niouv mbuo loh, qaqv muangx mbuo nyei ga'naaiv mun naaiv mun wuov mun kouv gau, haaix ndau yaac cuotv nzoih nzengc daaih. Haaix nyungc baengc loz-hnoi zanc bingx jienv wuov hitv deix hmuangx cuotv nzengc daaih loh. Cuotv nzengc daaih nqamv meih loh, oix njormh ninh yaac mv bun meih njormh aqv. Nzueic ba'juonh naaiv jiex za'ndiev naaiv, cuangx naaiv cuangx wuov, meih daaih haiz mun gau, haaix norm dorngx yaac mun, haaix norm dorngx yaac mun. Lungh muonz zanc mbuo bueix njiec nyei ziangh hoc mbuo nyei ga'naaiv mun mbuo haiz ninh ndau wuov gauh nitv fatv mbuo, haiz ninh qam jienv mbuo, maiv oix longc ninh fongv ninh guangc ninh yaac nyau jienv qam jienv mbuo. Ndau wuov kuonx hnyouv nyei jauv naaic hnangv nor. Maaih deix naaic ndau gengh buangh zuqc hniev gau, maaih deix hnangv Baulo sai-diex oix zuqc wuonx loh, maaih mienh zuqc mingh ndau wuov nyei dingc zuiz lauh lauh nyei. Naaiv yiem jienv zuqc sinx nyei ziangh hoc. Zuqc sinx nyei ziangh hoc, zuqc douz buov nyei ziangh hoc, za'gengh jorm, za'gengh yuoqv, za'gengh kouv. Ndau wuov nyei nangh yaac mv nangh, nangh za'gengh gorngv nangh mv nangh daaih nangh nyei lorqc, mv baac mienh gorngv ndau wuov mv nangh mv daic, daaih nangh nyei, liuz daic mv haih daic hnangv ninh mun daaih. Mbuo za'naaic gorngv joux waac nangh mv nangh daic mv daic nyei, mv daaih nangh jienv nyei, liuz wuov ninh mv daic hnangv. Mbuo mun daaih mbuo hnangv nor beiv joux waac hnangv nor gorngv oc. Oix zuqc ndau wuov nyei ngaengc yiem haaix nyungc? Yiem baamh gen hnangv naaic mbuo zuqc benx ngaengc nyei hlieqv naaic ngaengc yiem haaix nyungc? Mbuo oix zuqc ngaengc yiem jaav nyei leiz. Ih jaax hnoi maaih jaav nyei leiz camv haic benx cuotv daaih. Ih jaax hnoi maaih camv nyungc yuoqc mbuo nyei hnyouv. Mbuo dauh dauh mienh zueiz naaiv caux meih mbuo muangx yiem online mv deix, mbuo dauh dauh mienh zuqc seix zaangc nyei jauv yuoqc jiex mbuo nyei hnyouv, nduov jiex mbuo nyei hnyouv nyei. Dongh wuov mbuo mv hnamv taux oix zoux nyei, mbuo mv hnamv taux oix duqv nyei, mbuo maiv mbungh fai mbuo mv duqv lorz Tin-Hungh ndaangc fai, liuz mbuo dingc hnyouv zoux, setv mueiz daaih mbuo zipv nyei, maaih deix zoux bun mbuo ndortv hnyouv haic. Hnangv naaic, maaih jaav nyei leiz benx cuotv daaih ndau wuov nyei weic ganh, maaih deix ndau wuov nyei weic jiu-baang hmuangv doic, dongh wuov haih hoic zuqc mbuo piatv dongh wuov mbuo horpc zuqc yiem horpc nyei dorngx. Maaih deix haih benx waaic sic, waaic sic nyei jauv ninh haih hoic zuqc ganh fai haih hoic zuqc hmuangv doic, haih hoic zuqc yiem mbuo ga'hlen nyei mienh. Maaih deix ninh haih ndau wuov hoic zuqc bun mbuo yiem dongh kouv jiex nyei dorngx. Naaiv ninh haih maaih waaic sic benx cuotv ih jaax hnoi daaih seix mbuo nyei ndau wuov sienx fim mangc gaax mbuo ndongc haaix ngaengc. Maaih deix haih yiem ndau wuov buangh zuqc baengc, yiem zuqc ndau wuov COVID nyei qangx aqv. Ih zanc mbuo buatc ndau wuov yiem mbuo nyei mienh muoz-doic ih zanc muangx jienv mangc jienv naaiv online nyei, yiem Taiv deic, yiem Janx-Zei Guoqv wuov deix, meih mbuo gengh ndorm-ndorm muonz-muonz sin zinx jienv yiem, nzauh heix haic, mv hiuv duqv haaix zanc ndau wuov nyei mv deix baengc haih hoic zuqc mbuo. Ndorm nziouv nyei juangc jienv gorngv taux bieqc hnyouv taux fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx hnangv haaix nor mbuoqc njaaux fu'jueiv nyei jauv. Liuz maaih mienh yiem Janx-Zei Guoqv heuc daaih gorngv taux gorngv tov daux gaux weic ninh mbuo. Ih zanc COVID wuonx nzoih nzengc mienh yiem wuov. Fatv nyei yiem mv norm laangz jiex norm laangz yaac mv duqv, meih yaac mv haih jiex nyei laangz, yie yaac mv haih jiex meih laangz. Maaih deix daaih gamh nziex mv yiem laangz, bienh jienv hmuangv doic faaux jiex ndeic-liuh mingh yiem wuov jiex ndeic-liuh. Maaih mienh heuc yie yiem ndeic-liuh daaih gorngv mbuox fin-saeng aac, ih zanc yie mbuo mv deix baengc bieqc taux yie mbuo nyei laangz daaih loh. Bieqc taux yie mbuo nyei laangz daaih zoux bun yie mbuo daaih ndo wuov nyei gamh nziex mv yiem laangz, dorh jienv hmuangv doic biaux faaux wuov jiex ndeic-liuh mingh bueix jiex ndeic-liuh. Gengh nzauh nyei, gengh ndo wuov aqc nyei, gengh yiem kouv nyei qangx bun taux lungh ndiev mienh aqv. Ndo wuov norm-norm ndau-touv, continent, norm-norm deic-bung, mv deix baengc mingh nzoih nzengc aqv. Mienh muoz-doic hnamv mangc gaax, jiex daaih mbuo nyei douz zong 2000 hnyangx, 2000 lengh hnyangx, maaih COVID baengc benx jiex nyei, mv zeiz siang oc. Naaiv zanc COVID-19 naaiv mv zeiz siang. Ninh mbuo heuc COVID-19 se benx cuotv yiem 2019 hnangv, ndaangc wuov douc mv baac maaih nyei. Liuz ninh mv hnangv nor ciouv, ninh mv hnangv nor henv, ninh mv hnangv nor ndo wuov butv duqv jangv, butv duqv siepv. Aeqv, mv nzunc naaiv gengh butv gormx lungh ndiev. Liuz aeqv, mbuo qaqv zorqv m'zing mangc jienv COVID, mangc jienv COVID, nzauh heix daic maengc, daic maengc. Mv baac zien-zien COVID zungv butv cuotv daaih lauh haic aqv. Ging-Sou heuc zuiz. Ging-Sou heuc zuiz. Maaih haaix norm mungv, haaix norm laangz, haaix buonc mienh, haaix norm dorngx mv maaih zuiz taux wuov, mv maaih. Buonc-buonc mienh, norm-norm laangz, norm-norm mungv, norm-norm deic-bung, COVID benx zuiz zungv butv jienv yiem wuov. Aeqv, mv zorqv mbuo nyei maengc siepv, ndongc COVID zorqv mbuo nyei maengc siepv hnangv. Mbuo mv dungx la'kuqv taux kungx mangc jienv COVID liuc leiz, liuz bungx ndortv mbuo nyei lingh wuonh, dongh wuov heuc, Ging-Sou heuc zuiz wuov. Ih jaax hnoi lungh ndiev mienh mv gunv taux m'joux waac zuiz lorqc, bun ninh mbuo zuiz naaic haaix nyungc? Yie mv mingh nimc meih ga'naaiv, yie mv mingh daix meih, yie mv mingh luv meih, yie maaih haaix nyungc zuiz? Ninh mbuo mv funx gorngv ninh mbuo maaih zuiz. Zien-zien aeqv, COVID zungv butv jienv aqv. Ndo wuov zuiz nyei COVID zungv butv jienv aqv. Mv baac lungh ndiev mienh mv jangx taux naaic, mv gunv taux naaic, mv guen taux naaic, mv baac guen taux COVID, weic zuqc COVID zorqv mbuo nyei maengc siepv. Naaiv haih benx hnangv nor, mbuo nyei jiu-baang zungv maaih mienh zipv zuqc daaih zungv ndortv maengc, mbuo zungv hiuv nyei. Mbuo nyei mienh muoz yaac maaih yiem mbuo nyei saengv ndortv maengc nyei. Mbuo zuqc benx ngaengc nyei hlieqv yiem ziex norm dorngx. Mbuo zuqc yiem lingh wuonh nyei jaax. Gauh camv mbuo Giduc mienh oix zuqc ndo wuov borngz yiem lingh wuonh nyei jaax, ngaengc caux mienv, ngaengc caux Saadaan. Yie mv oix gorngv haeqv mbuo. Yie mv oix gorngv haeqv mbuo. Mv baac yie oix mbuox mbuo gorngv, mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo yiem naaiv leiz-baaix dorngh, mbuo dangv duqv heuc Saadaan mv dungx bieqc naaiv gu'nyuoz caux mbuo naaiv nyei fai? Dangv duqv ninh lorqc. Saadaan caux mbuo jiex zueiz yiem ga'hlen mbuo ziex nzunc ziex dauh aqv. Mbuo hiuv nyei. Saadaan mienv naaiv ninh, mbuo dangv mv duqv ninh. Ninh benx ndo wuov nyei, mv maaih sin mv maaih nziaamv nyei ga'naaiv, ninh oix mingh haaix ninh mingh duqv. Saadaan haih caux mbuo, mienv haih caux mbuo zueiz jienv mbuo nyei eiv ga'hlen, ndo wuov nyei yiem jienv ga'hlen nyauv mbuo ziex nzunc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo mv zeiz biaux ndutv ndo wuov nyei Saadaan maiv nyauv mbuo, maiv seix hnyouv mbuo, ging borqc mbuo naaiv, mbuo biaux mv ndutv naaic. Za'gengh sienx Tin-Hungh mienh maaih Singx Lingh yiem hnyouv gu'nyuoz gunv jienv mbuo nyei hnyouv nor, mienv mv haih bieqc daaih gorngx mbuo, zoux bun mbuo butv ndin hnangv benx ndo wuov mienv nyei ndin wuov, mbuo mv haih hnangv nor. Weic zuqc Singx Lingh nqaapv, Tin-Hungh nqaapv jienv yienx mbuo, mbuo benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Liuz mienv ninh mv haih bieqc daaih gunv mbuo, mv baac ninh haih daaih zueiz mbuo ga'hlen, haih laanh jauv mbuo, haih la'nyauv mbuo. Maaih deix mbuo bueix njormh ninh la'guaih daaih zoux bun mbuo mbeix mbeix, coqv mbuo nyei ga'sie, zoux bun mbuo mbeix mbeix daaih ga'hlen zic mbuo nor, gorngv yaac nziaauc hnangv lorqc. Mv baac m'deix naaic mienv gengh haih zoux nyei. Hnangv nor, Saadaan benx mienv zoux nyei gong naaiv, mbuo daaih maiv haih simv ndutv. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv liuz mbuo ngaengc ninh. Hiuv duqv liuz mbuo zuqc doix-dekc ninh, oix zuqc ngaengc ninh. Ih jaax hnoi mv maaih mienh lunx mienh yiem naaiv, ok, nor yie mv oix gorngv haeqv ninh mbuo. Mv baac yie oix ging hnyouv mbuo. Diex hnoi nziex oix zuqc zunh norm doz taux Saadaan mienv nyei gong, mienv nyei qaqv. Yiem mienh lunx mienh nyei wuic, ih zanc mbuo buatc mienh lunx mienh ninh mbuo nyei hnyouv naaic zaang la'hlopv nyei jauv camv. Liuz aeqv, Saadaan mbuo mbenc dorngx mbenc sin yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc nor, Saadaan ninh haih dorh wuov daaih benx Meiv-Guoqv waac heuc stronghold. Ninh haih gan jienv naaic mingh. Se gorngv meih mbenc meih nyei biauv, mbenc meih nyei dorngx daaih ndau wuov haih benx Saadaan yiem nyei dorngx nor, ninh zungv oix ngamv jienv wuov, ninh zungv oix yiem jienv meih nyei biauv. Ih jaax hnoi mienh lunx mienh ninh mbuo mbenc hnyouv zipv ziex nyungc njaaux nyei jauv camv bieqc ninh mbuo nyei maengc daaih. Hiuv nyei fai? Mount Hope. Ziex hnyangx mienh lunx mienh mingh koi wuic. Gunv zoux nqa'haav mv douc mienv gunv camv jienv nyauv jienv nyauv jienv daaih. Mienv bieqc mingh, bieqc naaic wuic gu'nyuoz mingh, nyauv mienh lunx mienh. Lungh muonz zanc bueix m'njormh, Saadaan mingh nyauv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo waaic waix nyei. Yie mbuo mingh koi wuic yiem Taiv deic, haaix doix mienh mv horpc doic, loz-hnoi zanc nzaeng li jaax bueix hitv deix hmuangx nor, deix i hmuangv naaic, ndau wuov nyei mienv mingh la'nyauv daaih mv maaih haih noic duqv m'njormh, mv maaih doic bueix, hlorpv jienv suangx mingh lorz ninh mbuo nyei doic. Oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux zunc mienv cuotv, liuz cingx daaih da'nqaang bieqc ninh mbuo kaeqv biauv nyei qongx mingh bueix duqv. Yiem ziex norm dorngx mbuo koi nyei wuic mbuo laaic mv maaih mienv, mienv yiem wuov nyei oc. Yie mv oix gorngv haeqv mbuo. Mv baac mbuo oix zuqc ngaengc, oix zuqc doix-dekc ninh. Se gorngv mbuo doix-dekc ninh, mbuo ngaengc jienv ninh nor, ninh maiv henv. Se gorngv mbuo yietc zei yungz ninh, mbuo yietc zei cui ninh, yietc zei baaix ninh, ninh yietc zei henv. Mienv yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo Esie deic-bung henv weic zuqc mbuo baaix ninh, mbuo dorh ninh daaih gengx, dorh ninh daaih zaangc yiem biauv gu'nyuoz, ninh fungc maiv henv. Meih bun qaqv ninh ni. Mv baac mbuo oix zuqc hoqc doix-dekc mienv. Maiv dungx bun yietc norm qangx ninh bieqc mbuo nyei nzemx, bieqc mbuo nyei maengc nor ninh maiv henv. Hnangv naaic mienv yiem Meiv-Guoqv deic-bung za'gengh mv nangc ciouv, weic zuqc maaih leiz-baaix dorngh camv, weic sienx Tin-Hungh nyei mienh camv, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo daux gaux camv, liuz mienv ninh mv nangc ciouv. Yie mbuox jiex mbuo nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, maaih dauh yie mv oix gorngv ninh nyei mbuox, weic zuqc ih zanc ninh ndortv yiem zuqc ganh norm qangx mi'aqv. Ninh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo i hmuangv hnamv Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong, buoqc zaangc Tin-Hungh, dorh jiu-baang yiem leiz-baaix dorngh gu'nyuoz. Ndau wuov nyei yaac tengx jienv i hmuangv guanh liuc leiz, i hmuangv guanh nyei gong. Haaix zanc yie mbuo mingh koi wuic yiem Taiv deic, tengx jienv liuc leiz gong longx gau. Liuz yiem ninh ga'hlen maaih buonc janx nor, ninh mbuo zaangc miuc benx ndau wuov miuc-mienv. Liuz ninh mbuo zorqv norm ndau wuov paqv fai ninh mbuo nyei miuc-mienv daaih an jienv ninh mbuo gingx. Liuz ninh sienx Tin-Hungh mienh ninh maiv oix buatc norm ndau wuov miuc-mienv, liuz ninh ziouc ndau wuov hemx norm miuc-mienv, guaix norm miuc-mienv, mv oix bun norm miuc-mienv zueiz naaic bun ninh king mingh. Ninh mingh hemx mingh guaix mingh ngopv liuz norm miuc-mienv aqv, mv duqv loz seix gaax. Sienx Tin-Hungh mienh, lungh muonz zanc bueix m'njormh mienv daaih nyauv ninh aqv. Mienv gorngv, Yie yiem longx nyei, meih daaih lopv guon yie zoux haaix nyungc? Yie mv mingh nyauv meih, meih daaih nyauv yie zoux haaix nyungc? Mienv nyauv ninh, zoux bun ninh bueix m'njormh, seix gaax ziex hnoi ziex muonz nyei, setv mueiz daaih oix zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuox mienv gorngv, Tov zuiz, yie mv nyauv meih, yie naaiv mingh hingv meih mv dungx nyauv yie. Tov zuiz bun mienv liuz, mienv liemh jienv mingh mi'aqv. Liuz mv nyauv ninh aqv. Mienv naaiv maiv zeiz hungh hec lorqc, yie mbuox meih mbuo, weic zuqc ninh gauh guai mbuo, ninh gauh henv mbuo. Liuz mbuo yietc nyungc haih hingh duqv jiex ninh se bangc Yesu nyei buoz-nziaamv, dongh liouc yiem ziepc nzaangc jaax nyei buoz-nziaamv wuov, bangc naaic haih hingh duqv jiex ninh hnangv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hoqc ngaengc mienv, mv dungx bun qangx mienv. Se gorngv yie oix gorngv taux mienv nyei jauv camv nor, dongh mbuo daamv faix wuov deix, maaih deix mbuo zungv mv kuh yiem aqv, aav dangh cin-biei jiex nor, mv gorngv aqv, gorngv mbuoqc naaiv ndaangc. Ging-Sou yiem Saauv Mienh 31 zaang 21 mingh taux 23 yiemc, aengx hnangv nor tengx mbuo mbenc hnyouv taux mbuo oix zuqc ngaengc hnangv hlieqv nyei jauv. Saauv Mienh, Numbers, Janx nyei waac Numbers, dongh wuov mbuo lorz wuov deix wuov. E^le^aa^saa sai mienh yaac mbuox mingh mborqv jaax nzuonx daaih nyei baeng, Naaiv se ziux Ziouv jiu bun Mose nyei leiz. 22 yiemc, jiem, nyaanh, dongh siqv, hlieqv, yangh tiex caux jungz. Da'faanh haih zuqc duqv douz nyei yietc zungv oix zuqc jiex douz. Haih zuqc duqv douz nyei yietc zungv oix zuqc jiex douz, ziouc cing-nzengc aqv. Dongh haih zuqc duqv douz nyei oix zuqc bun douz seix nzengc. Haaix nyungc hlieqv yaac baac, haaix nyungc wuov nyei dungz yaac baac, dongh wuov haaix nyungc ndo wuov, dongh haih jiex duqv douz nyei wuov, oix zuqc bun douz sinx nzengc cingx daaih hiuv duqv zien, cingx daaih hiuv duqv ndo wuov nyei zien fai mv zien. Bun douz sinx liuz aeqv, ninh cing-nzengc aqv. Mv baac corc oix zuqc longc saax uix nyei wuom saax, zuqc maiv duqv douz nyei oix zuqc jiex wuom. Dongh wuov zuqc douz mv duqv, zuqc douz ninh liemh zeih njungh-njungx nyei ziec wuov deix wuov, oix zuqc mingh longc wuom seix mangc gaax, longc wuom nzaaux ninh nzengc. Longc wuom nzaaux dongh wuov zuqc mv duqv douz nyei ga'naaiv, ninh cingx daaih haih nzengc. Liuz dongh haih zuqc duqv douz nyei ga'naaiv oix zuqc mingh bun douz buov, bun douz seix, bun douz sinx liuz, cingx daaih nzengc. Mbuo oix mangc muonc mv deix Ging-Sou nor ninh gorngv duqv ndo wuov nyei longx gau. Haaix nyungc zuqc douz mv duqv nyei oix zuqc mingh bun wuom nzaaux ninh cingx daaih nzengc. Dongh wuov longc wuom nzaaux nyei buonc bun wuom nzaaux, mv baac longc douz nzaaux, longc douz sinx nyei oix zuqc bun douz sinx, cingx daaih nzengc daaih. Hnangv nor dingc zuiz nyei jauv yiem baamh gen piatv mv duqv, maiv maaih dauh haih piatv. Ih jaax hnoi mbuo oix dorh haaix nyungc daaih ndo wuov div mbuo nyei zuiz, oix dorh haaix nyungc daaih jaiv mbuo nyei zuiz. Meih oix porv mengh nyei jauv sueih binc meih porv. Meih oix longc meih nyei ndo wuov reasoning skills, gunv longc meih nyei reasoning skills. Meih oix dorh meih nyei philosophy daaih longc yaac gunv longc duqv, weic zuqc ih jaax hnoi ninh mbuo dorh waac daaih ndo wuov jaiv, dorh waac daaih gorngv, dorh waac daaih ndo wuov nyei wuotv Ging-Sou nyei waac daaih puix ninh mbuo. Guai nyei mienh ninh mbuo hnangv nor tiuv, hnangv nor goiv. Hnangv naaic wuov caengx sic nyei mienh, lawyers, caengx sic nyei mienh wuov ninh mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor dorh daaih ndo wuov nyei, dorh waac daaih tiuv diqv dien, goiv diqv dien hnangv aqv, caengx cuotv yietc kang sic daaih. Ih jaax hnoi mbuo maaih mienh camv gau, sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac mv kangv zipv ndo wuov nyei ndie-nqaeqv dongh wuov COVID nyei baengc. Ninh mbuo maaih ninh mbuo jaiv nyei jauv daaih ndo wuov, maaih ninh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, maaih ninh mbuo nyei reasoning skills, maaih ninh mbuo mv bungx laangc nyei jauv. Liuz aeqv, ih zanc ndo wuov nyei saengv ziouv Governor Jay Inslee bun leiz cuotv daaih gorngv benx ndo wuov zoux hungh jaa nyei mienh oix zuqc baqv ndie-nqaeqv. Ndo wuov nyei maaih ziex yiemc mienh se gorngv mv baqv ndie-nqaeqv nor meih ndortv meih nyei gong. Liuz ninh mbuo caengx sic faaux daaih, ninh mbuo mingh sux faaux saanx mingh caengx sic faaux daaih. Maaih deix dorh ndo wuov nyei, ninh mbuo gorngv mbuo gorqv-zeic mienh maaih nyei leiz wuov, nqemh saengv ziouv aapv ninh mbuo zoux dongh wuov ninh mbuo gorqv-zeic maaih nyei leiz wuov, meih aapv yie zoux naaic. Maaih deix dorh ndo wuov buoqc zaangc nyei jauv daaih, yie mbuo sienx nyungc jauv naaiv, yie mbuo mv haih ndo wuov baqv naaiv nyungc ndie-nqaeqv naaiv dorngc yie mbuo nyei sienx fim. Maaih deix gorngv dorngc yie ganh dingc hnyouv nyei jauv. Maaih ziex nyungc porv mengh nyei waac dongh wuov mbuo baamh mienh longc jaiv sin. Liuz aeqv, dongh wuov ninh mbuo caengx sic nyei janx lawyers wuov deix wuov, mingh tengx jienv dongh wuov caengx wuov deix wuov, dorh leiz daaih goiv longc gorngv, naaiv governor fai saengv ziouv ndo wuov aapv mienh baqv ndie naaiv dorngc mv kang leiz, dorngc mv kang leiz. Hnangv naaic, mbuo oix jaiv sin nyei waac naaiv maaih gau, liouc gau, mbienc gau. Mienh muoz-doic ndo wuov seix jiex nyei oc. Mienh lueic mienh, haaix dauh lueic yiem mbuo hmuangv zong, biauv zong hmuangv doic, haaix dauh lueic meih mbuo zunc ninh mbuo zoux gong naaic, ninh mbuo maaih dorngx jaiv sin nyei waac liouc gau, ndo wuov longx gau. Haih zoux nyei mv oix zoux naaic lorz dorngx jaiv sin naaic liouc gau, haih gorngv gau. Mienh lueic mienh naaic lorz dorngx jaiv sin liouc dingc aqv. Ninh weic haaix diuc? Ninh lueic, ninh lorz dorngx jaiv sin. Hnangv naaic, nyungc baav dongh wuov ninh mbuo mv oix, ninh mbuo zipv mv duqv nyei, ninh mbuo maaih ninh mbuo jaiv sin nyei waac, ninh mbuo maaih ninh mbuo porv mengh nyei waac. Mv zeiz nyungc-nyungc dorngc oc. Nyungc baav ninh mbuo porv mengh nyei waac naaic zuqc nyei. Nyungc baav ninh mbuo doix-dekc nyei jauv naaic zuqc nyei. Mv baac mv haih benx universal. Universal se ndau wuov nyei, dauh dauh haih longc duqv fai dauh dauh haih zoux ei duqv. Mv zeiz nyungc-nyungc ninh benx hnangv naaic. Mbuo aengx mangc Ging-Sou yiem Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'5 caux da'6. Mbuo doqc jiex nyei, mbuo nzamc jiex nyei, maaih deix mbuo zungv hiuv, mbuo zungv buih jiex nyei oc. Mv deix Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv. Longc nzengc hnyouv kaux Ziouv aqv. Maiv dungx kaux ganh nyei, kaux ganh haih mengh baeqc. Ih jaax hnoi ninh mbuo, jiex daaih norm leiz-baaix yie caux Leiz Njiec yie mbuo gorngv taux ndau wuov COVID ndie-nqaeqv nyei jauv. Ih jaax hnoi ninh mbuo ndau wuov mbenc ndie-nqaeqv nyei mienh, ninh mbuo haaix norm gorn mbenc duqv ndie-nqaeqv cuotv daaih liuz, ndie-dangv fai ndie-nqaeqv, ndau wuov nyei vaccine wuov, maaih Pfizer, maaih Moderna, maaih Johnson and Johnson wuov. Ninh mbuo mbenc cuotv daaih liuz ninh mbuo butv zoih mi'aqv. Butv zoih butv zieqv gauh mv fungc aqv. Dongh wuov mbenc duqv ndie-nqaeqv mv deix janx naaiv. Liuz nor ninh mbuo maaih deix funx gorngv, yie mbuo gengh ndongc naaiv guai hnangv, zoux duqv cuotv ndie-nqaeqv daaih. Liuz aqv, bangc ganh nyei cong-mengh, bangc ganh nyei banh zeic aqv, maiv lorz Tin-Hungh aqv. Aengx daav jienv za'eix ndau wuov zoux jienv ziex nyungc mingh ceix cuotv siang ndie-nqaeqv naaiv longx nyei, mv dorngc, baamh mienh qiemx zuqc nyei. Tin-Hungh yaac bun cong-mengh bun za'eix mbuo haih zoux duqv cuotv. Mv baac mv dungx kungx dorh naaic daaih benx mbuo ndau wuov buang hmien fai buang benx mbuo wuonv nyei gorn-ndoqv. Da'6 yiemc, yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh. Ninh naaiv se benx Tin-Hungh, ninh naaiv se benx Yesu. Ninh baamh mienh mv nyiemc lorqc. Zoux cuotv daaih nyei za'eix longx gau, naaiv mv zeiz, mv jangx taux gorngv, o, Tin-Hungh bun yie, Tin-Hungh bun yie maaih cong-mengh haih mbenc duqv daaih aqv, yie haih zoux duqv cuotv daaih aqv. Yie mbuo ganh baamh mienh aah, yie mbuo zungv mv haih zoux haaix nyungc, mv baac mv jangx taux naaic. Mbuo mv nyiemc Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv fai jauv-louc. Hnangv naaic yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo nyiemc Ziouv Tin-Hungh nor, maaih deix mbuo mingh ngau, mbuo mingh pien gau, mv baac Tin-Hungh haih dorh mbuo goiv zaqc daaih. Yie yietc dauh, yie daav nyei za'eix, yie longc nyei za'eix ziex nyungc ziex kang naaic dorh yie mingh ndortv kuotv, dorh yie mingh ndortv mbaengx, Tin-Hungh njoux cuotv daaih hnangv. Mv zeiz nor ei yie nyei dingc hnyouv nyei jauv, yie sienx gorngv mv maaih yie ganh yiem ih hnoi. Liuz aengx Ging-Sou aengx mbuox mbuo yiem Gaa^laa^tie da'6 zaang da'9 yiemc hnangv nor gorngv, zoux kuv sic, heuc mbuo Giduc mienh zoux kuv sic, lorz qangx zoux kuv sic. Zoux kuv sic nyei ziangh hoc maiv dungx namx hnyouv oc. Maaih mienh haih ging borqc mbuo, maaih janx haih ging borqc mbuo, maaih ziex nyungc haih zoux bun mbuo kouv nyei. Mv baac zoux kuv sic ziangh hoc maiv dungx namx hnyouv. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengh. Se gorngv mbuo mv tuix mbuo nyei sienx fim, mbuo mv zorqv mbuo nyei sienx fim cuotv Tin-Hungh, mbuo mv biaux cuotv Tin-Hungh nor, yie mbuox mbuo, Tin-Hungh maaih siou-sengh bun mbuo dauh dauh. Tin-Hungh maaih siou-sengh bun mbuo yiem norm-norm dorngx. Mbuo ganh oix zuqc mv dungx maengh ndaengv. Maaih deix Tin-Hungh maaih jienv siou-sengh bun mbuo nyei mv baac mbuo maengh ndaengv jiex ndaangc. Gorngv mbuo maengh ndaengv jiex ndaangc nor, Tin-Hungh yaac maiv aapv mbuo. Eix leiz se mbuo maaiz duqv ประกันภัย fai cie nyei insurance daaih, beu cie beu mbuo nyei maengc. Liuz aeqv, mbuo koi cie gan jauv naaic, mbuo mv gan leiz, mbuo maengh ndaengv, meih longc qaqv mingh siepv-siepv nyei, donc nyei dorngx meih yaac ndau wuov nyei mv sienx njiec, ndau wuov dingh nyei dorngx meih yaac mv dingh, ei naaic mingh nor, maengh ndaengv ni, Tin-Hungh yaac mv dangv mbuo lorqc. Tin-Hungh yaac ndau wuov sueih mbuo zoux lorqc. Wuov nzunc aeqv, Tin-Hungh siou-sengh mbuo nyei mv baac meih ganh ginv dingc naaic, Tin-Hungh daaih sueih meih. Meih daaih mingh zong ndiangx, zong ndiouh, zong mienh, zong haaix nyungc daaih meih mingh zong aqv. Tin-Hungh maiv aapv meih mv dungx zong haaix dauh. Tin-Hungh bun jienv mbuo bieqc hnyouv liuz mbuo ganh ginv dingc. Yie zungv jiex ndaangc deix yie ganh fai? Zeiz nyei, yie doqc mv gaengh dorng tov zuiz. Aengx da'nqaang mangc nzunc da'6 zaang da'9 yiemc. Zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Se gorngv mbuo maiv tuix bouc nor, taux ziangh hoc ziouc maaih siou-sengh. Siou-sengh se beu jienv, goux jienv, torngv jienv, dangv jienv, njoux cuotv daaih. Maaih deix waac ndo dongh wuov mbuo lunx deix wuov baan nor, joux baav waac nor nziex mv nangc guenx, mv nangc bieqc hnyouv. Naaiv benx mienh gox mienh nyei waac, ndo nyei waac. Da'10 yiemc, hnangv naaic haaix zanc maaih qangx, ok, haaix zanc maaih qangx, mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Haaix zanc maaih qangx, oix zuqc zoux kuv sic weic zuangx mienh. Mbuo maaih deix maaih qangx camv gau. Ih zanc COVID wuonx jienv mbuo nyei ziangh hoc maaih qangx camv gau, mv baac gauh camv mbuo maiv lorz qangx zoux kuv sic. Mbuo lorz, maaih deix maaih qangx camv gau, zorqv ndau wuov mv deix qangx daaih zoux cuotv jiex nyungc waaic nyei jauv. Lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Naaiv bun mbuo aengx fingx taux gorngv Yesu benx jiu-baang nyei Ziouv, Yesu benx jiu-baang nyei m'nqorngv, Yesu maaiz jiu-baang jaaix haic. Yesu oix buatc jiu-baang yiem benx jaaix nyei mienh. Liuz aeqv, mbuo benx jienv jiu-baang nyei mienh, mbuo oix zuqc zoux mv deix gong. Mbuo oix zuqc hinc mv deix fangx zeiv bun Yesu nyei sin, goux longx mbuo nyei jiu-baang mienh, ziux goux mbuo nyei jiu-baang mienh. Tov zuiz camv gau, a'hnoi maaih norm se-nyetc yinh, yie mbuo mingh ndoqv wuov deix za'naaic, ndau wuov, mv duqv ndau wuov nyei jangx taux mv norm ndau wuov hnoi. Liuz aeqv, za'naaic piatv mbuo nyei jiu-baang maaih deix mbienc nyanc mbienc hopv nyei jauv, ndau wuov nyei mv zeiz simv mv baac mingh mv taux. Maaih nzunc baav jiu-baang mienh mbenc zoux leiz-baaix yiem biauv liuz nor, mbuo ih jaax hnoi naaiv maaih camv nyungc zoux bun mbuo jiex naaiv jiex wuov liuc leiz nor, za'naaic zoux bun mbuo haih piatv haih la'kuqv nyei. Yie ganh ndau wuov nyei sieqv, sieqv hlo meix wuov dauh ninh zuqc mingh paaix, zorqv yietc norm gu'nguaaz jaux guangc aengx caux zorqv gu'nguaaz mbuoqc cuotv ndaangc haih benx maiv lengh nyei baengc. Liuz yie mbuo i hmuangv jiex daaih norm leiz-baaix naaiv daaih mv duqv yiem biauv, zuqc mingh bueix yiem ninh mbuo nyei apartment tengx liuc leiz mangc gu'nguaaz fun, gu'nguaaz fun yietc nyienz nor, za'naaic a'hnoi piatv qangx mingh. Mv baac yiem hnyouv se jangx taux mienh muoz nyei oc. Se gorngv bungx ndortv haaix dauh nor, tov guangc zuiz bun. Mv baac naaiv se benx jiu-baang nyei gong, dongh wuov mbienc wuov deix wuov, haih mingh duqv wuov deix wuov, mbuo laanh dengv laanh, mbuo mingh orn laanh yiem qiemx zuqc nyei qangx. Ngaengc nyei hlieqv nyei eix leiz. Yie dorh mbuo mangc deix taux ngaengc nyei hlieqv nyei eix leiz. Benx zieqv duqv ganh benx haaix dauh caux haaix nyungc mienh, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo ganh. Zieqv duqv mbuo ganh, yie benx haaix dauh, yie benx haaix nyungc mienh, yie maaih haaix nyungc jaax-zinh. Nziex mienh camv gu'nyuoz, mienh camv mv funx yie maaih jaax-zinh, mv baac Tin-Hungh funx yie maaih jaax-zinh. Zien-zien mbuo zueiz naaiv nyei mienh, mv maaih haaix dauh nyei jaax-zinh gauh hniev, mv maaih haaix dauh jaax-zinh gauh heng. Dauh dauh maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fih ndongc nzengc. Yesu daic div mbuo naaic dauh dauh ninh div fih hnangv fih ndongc nzengc. Hnangv naaic mv gunv mbuo hmuangv doic maaih deix funx mbuo jaax-zinh mv fih hnangv. Mv gunv mbuo ndau wuov nyei muoz-doic cien-ceqv funx mbuo jaa-dingh, funx mbuo jaax-zinh mv fih hnangv. Tin-Hungh funx mbuo fih hnangv nzengc. Liuz mbuo zuqc zieqv mbuo ganh benx haaix dauh. Mv dungx bun ndau wuov nyei ganh nyungc daaih tiuv mbuo nyei nqorngv-famv. Benx sienx fim, zieqv duqv mbuo ganh benx haaix yiemc mienh, haih benx ndau wuov sienx fim wuonv nyei mienh fai? Gorngv mbuo sienx fim mv wuonv nor, mbuo ceix mbuo ganh benx sienx fim wuonv nyei mienh aqv. Liuz mv daan wuonv hnangv, oix zuqc nangh nyei. Sienx fim naaic wuonv ninh benx gorn-ndoqv, nangh naaic haih longc duqv, haih zoux duqv. Mv baac meih sienx fim wuonv liuz, meih sienx fim mv nangh nor, mbuo daaih wuonv yiem wuov weic mbuo ganh hnangv, mbuo mv zoux haaix nyungc weic ganh dauh. Mv baac se gorngv mbuo wuonv jienv weic mbuo ganh, ninh mbuo aengx nangh nor, nangh naaic haih zoux tengx mbuo ganh aengx haih tengx ganh dauh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc maaih wuonv nyei sienx fim, liuz oix zuqc maaih nangh nyei sienx fim. Benx ndau wuov hnyouv dingc nyei mienh. Mbuo benx ndau wuov hnyouv naaic dingc nyei, mbuo mv mbungh mbienv, mbuo ndau wuov nyei mv camv soqv. Maaih camv nyungc nyei lorqc, benx cuotv bun mbuo haih tiuv hnyouv siepv, tiuv hnyouv mbienc nyei. Mv baac mbuo dingc hnyouv yiem mbuo sienx fim nyei jauv naaiv, mbuo mv horpc zuqc hlungh hluotv. Benx maaih bouc caux gapv-jaaix nyei mienh. Dauh dauh mbuo oix zuqc benx maaih bouc caux maaih gapv-jaaix nyei mienh. Maaih bouc haih zaangv mbuo ganh, fai gapv-jaaix, gapv-jaaix se hnangv mbuo duqv hoqc jiex daaih wuov ziangh hnyangx nyei, yie dorh mbuo mangc taux gapv-jaaix nyei jauv wuov. Yie haih mingh duqv taux haaix hnangv, gauh camv naaic yie mv mingh aqv. Eix leiz se yie haih tengx meih nor tengx duqv taux naaiv hnangv. Se gorngv aengx gauh go naaic nor, yie dorngc Tin-Hungh mi'aqv, yie mv laengz zoux aqv. Maaih mienh muoz-doic ninh mbuo mv sienx nyei mienh, ninh mbuo maaih yinh maaih wuic fai ninh mbuo qiemx zuqc maaih mienh nzuonx seix, qiemx zuqc mbuo mingh tengx fai, mbuo mingh tengx ziex nyungc naaic tengx duqv nyei. Weic zuqc Ging-Sou gorngv heuc mbuo mingh zoux lorz qangx zoux kuv sic, mienh qiemx zuqc naaic mbuo mingh tengx duqv nyei. Mv baac yietv bieqc taux mienv nyei jauv, bieqc taux buoqc zaangc nyei jauv, naaiv benx mbuo nyei gapv-jaaix mi'aqv. Mbuox mbuo mienh muoz-doic, aa die aa maa fai wuov nyei baeqv juoh, tengx ganh nyungc gong-bou yie haih nyei. Mv baac yietv guen taux mienv nyei jauv, tengx mbenc mienv nyei jauv, gaqv zeiv nyei jauv, zuqc zeiv nyei jauv fai haaix nyungc guaax taux buoqc zaangc nyei jauv naaiv, naaiv yie mbuo nyei sienx fim, yie mbuo Ging-Sou donv heuc yie mbuo simv mv deix jauv. Mv zeiz simv mienh muoz-doic, mv zeiz simv muoz-doic, mv baac naaiv benx buoqc zaangc nyei. Hnangv mbuo buoqc, meih mbuo buoqc zaangc mienv naaiv, maaih ziex nyungc yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv meih mbuo yaac mv gaamv zoux wuov hnangv nor oc. Mv zeiz simv mienh, mv baac weic buoqc zaangc nyei jauv mbuo oix zuqc taaih naaic. Naaic mbuo maaih yietc nyeic nyei porv mengh mbuox mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv weic haaix diuc mbuo maiv haih zoux mv duqv ganh nyungc mbuo haih zoux nyei. Naaiv benx mbuo nyei gapv-jaaix. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv dungx benx mv maaih gapv-jaaix nyei mienh. Mingh taux mingh, mienh zoux haaix nyungc mbuo yaac caux jienv zoux nzengc, nyanc haaix nyungc hopv haaix nyungc zoux nzengc. Naaiv mv maaih gapv-jaaix. Hnangv naaic oix zuqc benx maaih gapv-jaaix maaih bouc nyei mienh. Bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh hnangv mv deix ndau wuov janx nor. Ninh mbuo yiem mienh camv nyei dorngx, yiem wuov yietc norm domh stadium, ninh mbuo gueic jienv daux gaux. Naaiv benx COVID beqv, COVID hniev haic nyei qangx yiem Meiv Guoqv deic-bung. Mv deix ndau wuov nyei, ndau wuov zaangv sic nyei ndau wuov hungh jaa fai janx ตำรวจ, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo ganh yaac mv haih donv sic mv duqv aqv. Ninh mbuo gapv zunv doic daaih buoqc zaangc Tin-Hungh yiem jienv yietc norm domh stadium, domh biauv gu'nyuoz ninh mbuo gueic jienv tov Tin-Hungh. Mv zuqc nyaiv mbuo nyei sienx fim benx hlieqv ngaengc nyei, benx ngaengc nyei hlieqv yiem haaix caengx jienv mbuo nyei sienx fim. Mv zuqc nzauh heix ganh dauh mangc mbuo jatv mbuo gorngv meih naaic benx sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo mingh zoux gong, mbuo nyei zoux gong doic camv nyei, mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc mbuo nyei doic naaic ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv daux gaux, mbuo yaac nyaiv mv daux gaux. Ndau wuov mv oix bun ninh mbuo hiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mv zuqc nyaiv naaic, ngaengc nyei. Mbuo mv gorngv la'nyauv mienh, mbuo nqipv jienv m'zing, mbuo ndau wuov yiem hnyouv daux gaux. Meih nyei nzuih oix nyapv deix yaac duqv nyei. Ga'hlen mienh buatc meih nzuih nyapv, buatc meih hnangv jaax mv nzang nor, nqipv jienv m'zing, nyapv mv nyapv nyei, ninh mbuo oix jatv, sueih binc ninh mbuo jatv, naaic ninh mbuo nyei gong. Meih nyei gong benx ngaengc nyei hlieqv, Tin-Hungh bun meih yiem haaix ngaengc nyei yiem wuov. Ninh mbuo gorngv nyei waac hnangv nor, Never be ashamed to pray anywhere and everywhere. Ninh mbuo gorngv everywhere mv baac yie jaa naaic. Ninh mbuo ndouh saaix mbuo, ninh mbuo ndouh saaix mbuo yiem haaix yaac baac, bun mienh buatc gorngv mbuo benx daux gaux nyei mienh. Eix leiz se bun mbuo gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, jouh Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo nyei waac hnangv nor gorngv, Faith doesn't always take you out of the problem. Faith takes you through the problem. Faith doesn't always take away the pain. Faith gives you the ability to handle the pain. Faith doesn't always take you out of the storm. Faith calms you in the midst of the storm. Sienx fim naaic ninh hnangv nor, mbuo mangc ndau wuov, yie faan benx mienh nyei. Jangx jienv oc, haaix zanc mbuo yietv faan liuz nor, ninh nyei mueiz mv nangc ndau wuov maaih hniev-soux ndongc wuov, za'gengh wuov dauh mienh gorngv nyei waac longc wuov nyungc waac. Nor faan benx mienh nyei. Yie mangc nyei zeiv nziex gauh nqaengc deix mv bei. Sienx fim maiv zeiz nzunc nzunc dorh meih simv cuotv sic, mv baac dorh meih yangh duqv tong buangh nyei sic. Sienx fim maiv zeiz dorh meih simv cuotv maiv zuqc mun, mv baac tengx meih haih diev duqv meih nyei ga'naaiv mun fai mbuo maaih nyei mun. Sienx fim maiv zeiz zanc-zanc dorh meih simv cuotv domh nziaaux-jieqv, naaiv se benx domh sic, mv baac tengx meih wuonv hnyouv yiem meih buangh nziaaux-jieqv nyei ziangh hoc. Sienx fim dorh mbuo souv wuonv hnangv hlieqv nor. Norm-norm dorngx mbuo buangh nyei, mv gunv ndongc haaix aqc, mbuo nyei auv-nqox caux mbuo maaih sic ndongc haaix camv, mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo ndongc haaix camv, laangz zaangc mienh ndongc haaix la'nyauv mbuo ndongc haaix camv. Maaih mienh heuc daaih yiem dienx taaih gorngv taux ninh mbuo gengh kouv gau yiem ndau wuov nyei, yiem biauv gu'nyuoz yaac maaih sic, cuotv ga'nyiec laangz zaangc mienh, laangz zaangc mienh yaac maaih caux mbuo maaih sic. Liuz mingh gox hungh jaa, hungh jaa yaac gorngv, ndau wuov mienh hngaqv meih maengh maengx nyei hnangv, ninh mbuo ndau wuov mv mborqv daic meih naaic, yie mbuo yaac ndau wuov mv mingh gunv taux naaic hnangv nor zoux. Yiem biauv mbuo nyei hmuangv doic caux mbuo mv horpc doic, daaih ndau wuov nzaeng cuotv jaax fai zuqc auv-nqox doic mborqv jaax, biaux mingh laangz zaangc mienh, laangz zaangc mienh lengc jeiv nyei mbuo mienh nyei leiz. Yiem biauv gu'nyuoz yie buatc camv, i hmuangv nqox mborqv auv daaih, mun nyiemv ngoic-ngoic nyei nzuonx mingh lorz domh mienh. Domh mienh nyei leiz gorngv, meih naaic yie bungx cuotv mi'aqv, meih leih ging yie nyanc mi'aqv, dungx yie nyanc mi'aqv, dungz junh yie nyanc mi'aqv, yie cuotv maengx gaengh mbaeqv aiv, bieqc maengx gaengh mbaeqv hlang, yie maiv haih zipv meih nzuonx, maiv haih koi gaengh bun meih bieqc biauv. Oix zuqc aengx nzuonx mingh caux meih nyei nqox yiem. Domh mienh diex maac aengx fongv sieqv nzuonx mingh aengx bun nqox mborqv. Mbuo mienh nyei leiz hnangv nor. Zinh ndaangc yiem mbuo deic-bung yie buatc ziex dauh mborqv auv daaih, ndau wuov ngoic-ngoic nyei nyiemv lorz mv duqv jauv mingh, mingh lorz domh mienh diex maac aengx aapv nzuonx zunc nzuonx. Mv dauh lov naaiv, yie mbuo nyei mienh zanc daic nor lorqc. Ninh mborqv auv henv gau. Mv daan mborqv auv hnangv, liemh ninh maa mborqv. Nqa'haav ninh butv dopc daaih ninh nyei buoz i jieqv buoz ngau nzengc, nyutc nyutc ngau ngau nyei, zaux yaac nyutc nyutc ngau ngau nyei. Ngaengc jauv yaac yangh mv nangc zaangc. Mingh kuinx ninh sienx Tin-Hungh nor, dangh nor cuotv ndau wuov nyei mueiz nui loh. Mueiz nui yiem longx nyei, meih mv cuoqv nor ninh mv danx meih. Meih mingh cuoqv mueiz nui nor, dangh nor se gaax cuotv daaih danx meih, lorz mv duqv jauv nzueic hnangv nor. Da'baav mienh naaic gengh hnangv nor, hnyouv ngaengc haic. Nyungc zeiv taux ngaengc nyei hlieqv, mbuo mangc deix ndau wuov, taux ngaengc nyei hlieqv, gorngv muonc se mv haih gorngv muonc, mv baac mbuo mangc taux maaih ziex dauh benx ngaengc nyei hlieqv. Noyaa, Noyaa gengh benx ngaengc nyei hlieqv. Yiem jienv yietc norm qangx, yiem jienv yietc norm ndau wuov nyei dorngx dauh, yiem jienv yietc norm ndau wuov nyei ziangh hoc, dongh wuov zuqc baamh mienh gorngv doqc ninh. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh heuc ninh ndau nzangv, ninh za'gengh ndau nzangv. Zuqc laangz zaangc mienh saac yaiv ninh, zuqc mienh huotv ninh, mienh jiex jauv yaac gorngv Noyaa butv ndin, ndau wuov mingh ndeic yaac gorngv ninh. Aav dangh nzuonx nyiex jienv ga'naaiv jiex jauv buatc ninh yiem wuov gomv nzangv yaac gorngv Noyaa butv ndin, Noyaa maiv nzang, zoux mv nzang nyei sic. Hnangv haaix nor? Mienh hnoi-hnoi muonz-muonz gorngv meih mv nzang, jatv meih, jiex jauv tuiv wuom nzuih meih, jatv meih, liemh meih. M'zing nqaiv ndortv njiec ndau mbungx mbongx nyei. Mv ndongc naaic seix lorqc. Yie ganh ndau wuov la'guaih gorngv huaangv deix hnangv. Mienh hnangv nor gorngv meih ndongc naaic nyei naaic, meih haaix nor haih ndau wuov yiem duqv jiex? Mv zeiz hnoi baav, mv zeiz hlaax baav, ziex hnyangx nyei. Ninh yiem wuonv, souv wuonv ninh nyei sienx fim, mv gunv zuqc laangz zaangc mienh saac yaiv ninh ndongc naaic camv. Ninh nduqc buonc mienh hnangv, souv horpc Tin-Hungh hnangv hlieqv nor ngaengc nyei. Jiex mingh mbuo aengx buatc taux ndau wuov nyei wuonv yiem ganh nyei hmuangv doic. Noyaa se wuonv yiem zuqc mienh mangc piex, zuqc huotv, zuqc saac yaiv, caux maiv zeiz ndau wuov nyei pou-tong nyei jauv. Weic zuqc Noyaa zoux yietc nyungc naaic mv pou-tong yietc deix. Hnangv janx waac gorngv nor, ndau wuov nyei, ninh hnangv janx ninh mv longc common sense. Mienh buatc Noyaa naaic mv maaih common sense. Common sense njaaux mbuo gorngv mbuo gomv nzangv naaic, mbuo zuqc gomv yiem wuov, mbuo mingh gapv nzangv naaic, gapv yiem wuov ndoqc hlen, yiem koiv-hlen. Noyaa mv zeiz gapv nzangv yiem ndiev koiv-hlen, mingh gapv yiem jiex mbong. Naaic bun pou-tong mienh mangc naaic ninh naaic nzang nyei, mv nzang yietc deix, nzang nyei mienh naaic mingh gapv nzangv naaic mv zeiz yiem wuov jiex mbong, gapv yiem ndiev ndoqv hlen, yiem ndiev koiv-hlen mborqc. Ni, mv pou-tong, mv typical, mv normal, mv meet ninh mbuo nyei common sense nyei standard. Ninh mbuo mv dongh wuov horpc zuqc nzang nyei mienh zoux nyei sic wuov, buatc ninh zoux mv nzang hnangv nor. Nzunc baav mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mingh zunh nyei douz, mbuo mingh zoux nyei gong, mienh buatc hnangv jaax mbuo mv nzang nor, mingh lorz m'dauh mienh, ninh zungv youx gau meih mv fungc aqv, zioux gau meih, caux ziex aengx mingh lorz ninh, aengx mingh gorngv kuv fienx bun ninh. Nzunc baav mbuo zuqc siouc hnangv nor, baac ok nyei. Liuz wuov, wuonv yiem hmuangv doic nyei sienx fim, mbuo mangc ndau wuov nyei Yo^su^waa. Yo^su^waa yietc dauh bieiv wuonv yiem hmuangv doic nyei sienx fim. Ninh dorh ninh nyei hmuangv doic buoqc zaangc Tin-Hungh, mv gunv yiem ga'hlen I^saa^laa^en Mienh ginv mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh, longc buoz zeix daaih nyei zienh, mv baac Noyaa ninh mv zeiz hnangv nor. Liuz jiex mingh mbuo aengx mangc taux ndau wuov nyungc zeiv lorqc, mbuo mv duqv doqc, maaih qangx doqc mv deix. Yie kungx gorngv taux nyungc zeiv bun mbuo hnangv. Mbuo aengx mangc yiem Gong-Zoh 14 zaang, mbuo aengx buatc taux mbuo zuqc wuonv yiem dengv zien leiz caux kuv fienx nyei gong. Dengv zien leiz yiem jiu-baang caux dengv kuv fienx nyei gong. Naaiv mbuo mangc haaix dauh? Baulo. Baulo jienv yiem zaangv jiu-baang nyei leiz. Baulo yaac jienv yiem kuv fienx nyei gong. Hnangv naaic kuv fienx nyei gong naaiv mbuo maiv haih bungx ndortv, jienv haic bun mbuo. Mbuo buatc Baulo nyei maengc ninh hinc taux naaic. Da'feix norm nyungc zeiv maaih camv gau, mv baac yie dorh mbuo mangc biei norm hnangv. Da'feix norm nyungc zeiv mbuo oix zuqc wuonv yiem muangx waac, yiem taaih ginx, yiem korv-lienh mienh, yiem hnamv mienh, maaih hnamv mienh nyei hnyouv, maaih guangc zuiz nyei hnyouv, se beiv taux haaix dauh? Maaih cing-nzengc nyei maengc, se beiv taux Yesu ganh. Yesu hinc naaiv deix nyungc zeiv bun mbuo buatc taux mbuo oix zuqc benx wuonv nyei hlieqv, ngaengc nyei hlieqv. Dorh mbuo mangc deix setv mueiz nyei Ging-Sou waac. Singx Nzung Sou 54 zaang da'4 yiemc hnangv nor gorngv, Tin-Hungh se dongh tengx yie wuov dauh. Ziouv yaac baav jienv yie nyei maengc. Tin-Hungh benx tengx yie wuov dauh. Mienh oix zorqv yie nyei maengc, sueih binc ninh mbuo zorqv. Ninh mbuo oix buonv yie, sueih binc ninh mbuo buonv. Ninh mbuo oix daix yie, yie zoux horpc nyei jauv, sueih binc ninh mbuo daix, weic zuqc Tin-Hungh nanv jienv yie nyei maengc. Yie kungx jangx taux yietc dauh yiem Taiv deic nyei zunh doz mienh. Yiem Taiv deic nyei zunh doz mienh, yie mingh caux ninh bueix yiem ninh biauv, ninh gorngv taux ninh nyei zingh ginx, gorngv taux ninh zuqc ndau wuov mienh zoux hoic ninh nyei jauv gengh camv gau. Yie sienx gorngv yie mbuox jiex mienh muoz nyei, nziex mienh muoz jangx mv duqv fai maaih deix mv haiz dongh yie gorngv nyei ziangh hoc. Ninh zunh kuv fienx henv, Tin-Hungh yaac bun ninh maaih zingh nyeic, ninh waac fangx, waac fangx daaih liuz, ninh gorngv jienv Ging-Sou mingh, ninh waac jienv fangx, ninh mingh mienh nyei biauv naaic, ninh ndau wuov nyei koi ninh nyei fangx-njunc daaih, ziangh njunc nyei fangx gorngv jienv gouv mingh, njaaux jienv mienh, mbuox jienv mingh dorh kuv fienx nyei jauv, ninh gengh gorngv duqv mengh haic. Liuz mingh dorh mienh sienx camv jienv camv jienv faaux liuz, ninh mbuo nzorng ninh oc. Nzorng ninh aqv. Ninh mingh taux haaix norm laangz yaac dorh mienh sienx Tin-Hungh, dorh mingh norm laangz dorh mienh sienx Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo laangz zaangc mienh nzorng ninh, maaih deix hmuangv doic gauh camv hmuangv doic nzorng. Hnangv dorh ndau wuov auv sienx fai auv caux fu'jueiv sienx liuz nor nqox nzorng aqv. Ndau wuov oix dangv jauv daix ninh aqv. Maaih hnoi ninh mbuo hiuv duqv gorngv, ninh mbuo hiuv duqv fienx gorngv, njang ndorm mv dauh lov, yie mv oix gorngv ninh nyei mbuox. Njang ndorm mv dauh lov, yiem Taiv deic se gauh camv ninh mbuo niouv qiex ndortc geh wuov la'kuangv. Njang hnoi mv dauh lov ninh oix mingh haaix norm laangz mingh zunh doz, mingh haaix norm laangz mingh dorh mienh sienx Tin-Hungh, maaih ziangx mienh yiem wuov zuov jienv oix sienx Tin-Hungh aqv. Liuz hiuv duqv gorngv ninh daaih norm laangz naaiv maaih nduqc diuh jauv hnangv, dongh wuov qiex ndortc haih mingh duqv. Ninh ndongc haaix oix zuqc geh qiex ndortc gan diuh jauv mingh. Liuz ninh mbuo mingh dangv jienv wuov buonv ninh mbenc ziangx congx. Maaih i dauh lov mbenc ziangx congx dangv jienv wuov buonv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv yietv diuh jauv yietv taux naaiv nor ninh ngau, ninh ngau mingh mv bung. Jauv ngau naaic ndongc haaix ninh ndau wuov koi cie mienh oix zuqc ndau wuov sienc njiec, meih mingh siepv mv duqv, mingh siepv nor meih nyei cie mbienv. Dongh jauv ngau jauv njuotv jiex norm ziangh hoc ninh nyei cie naaic ndongc haaix oix zuqc sienc dangh liuz ninh daaih goiv jiex. Hnangv naaic maaih i dauh mienh dangv jienv wuov, maaih dauh yiem ndiev bung weic zuqc ninh hnangv nor njiec taux naaic jauv ngau liuz ninh jiex mv bung. Maaih dauh mienh dangv jienv wuov, ziangv jienv congx wuov. Maaih dauh yiem mv maengx bung, weic zuqc meih hnangv nor buonv daaih, meih yaac buonv zuqc yie, yie wuov bung buonv daaih, yie yaac buonv zuqc meih. I dauh gaeng jienv buonv ndongc haaix zungv ndau wuov daic ziangx aqv. Liuz mbuo mbenc ziangx yietc dauh yietc baengx congx. Liuz wuov, mingh taux mingh zuov jienv naaic jauv-ngau jauv-caax naaic, aav dangh gengh haiz cien-ndortc mbui oc. Daaih haiz da'lov nyei cien-ndortc daaih, ndortc ndortc nyei gan jauv daaih aqv. Hnangv naaic ninh mbuo daaih hiuv duqv gorngv ndau wuov ging hnyouv taux naaic nor, ninh mbuo buonv da'lov daic ziangx aqv. Buonv daic mingh nor, ndau wuov mv maaih mienh mingh zunh kuv fienx, maiv mienh zunh doz, la'nyauv ninh mbuo laangz zaangc nyei mienh aqv. Hnangv naaic dongh wuov yiem naaiv wuov dauh ndau zuov jienv, nanv jienv congx ziux jienv. Liuz aeqv, dongh wuov dauh yiem bung mangc daaih wuov yaac nanv jienv congx ziux jienv. Ninh gan jienv ndau wuov jauv daaih. Ninh mv hiuv duqv gorngv wuov deix dangv jienv jauv oix buonv ninh. Ih hnoi benx ninh nqa'haav laai hnoi aqv. Ih hnoi aav dangh nor ninh mbuo gaeng jienv ninh buonv daic aqv. Ninh mv hiuv. Ninh daaih mangc jienv ninh nyei gong zoux, mangc jienv ninh nyei jauv mingh. Daaih gunv zoux gunv fatv, gunv zoux gunv fatv naaic jauv-njuotv. Daaih gau taux naaic jauv-njuotv aqv. Ninh oix zuqc sienx njiec, oix zuqc sienx njiec daaih liuz aeqv, goiv ninh nyei cie mingh zaaix bung liuz gan jienv naaic jauv mingh. Ninh gunv taux gunv fatv jauv-njuotv nyei ziangh hoc, wuov deix da'lov gunv zoux gunv oix njormh, ninh gunv fatv wuov deix lov gunv oix njormh. Aav dangh ninh taux wuov nyei ziangh hoc, wuov deix da'lov m'zing gitv ndipc yiem wuov. Liuz aeqv, ninh mangc njiec ndiev maengx, buatc maaih dauh nanv jienv congx yiem wuov la'bieiv, yiem wuov la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mv baac wuov maengx dauh ninh mv hiuv. Liuz ninh ei jienv ninh nyei jauv njiec taux ndiev laangz mingh. Njiec taux ndiev laangz mingh, ndau wuov tengx mienh sienx Tin-Hungh zunh doz ndiev laangz. Liuz aeqv, haiz fienx gorngv, O, haaix dauh haaix dauh wuov, naaic gaax ninh, Meih haaix nor haih daaih duqv taux naaiv? Maaih haaix dauh haaix dauh mienh wuov gorngv jienv mbuox nyei, mingh dangv jauv buonv meih aqv. Meih hnangv haaix nor haih piatv duqv taux naaiv? Ninh gorngv mbuox wuov buonc mienh, Yie liemh hiuv duqv ninh mbuo buonv yie niaa. Jiex jaax taux jiex jauv-njuotv, yie buatc ninh mbuo nanv jienv congx yie wuov njormh, yie laaic ninh mbuo zuov ndau wuov nyei hieh zoih zuov ganh nyungc buonv. Yie hiuv duqv ninh mbuo buonv yie. Tengx daaih hiuv duqv fienx, tengx mienh sienx liuz Tin-Hungh aqv, zoux ziangx Tin-Hungh nyei gong aqv. Waac cuotv daaih gorngv wuov deix da'lov mienh dangv jienv jauv buonv ninh. Tin-Hungh njoux ninh, Tin-Hungh siex cuotv ninh nyei maengc, ih zanc corc zeiz yiem jienv nyei. Hnangv naaic, mbuo maaih Tin-Hungh goux mbuo nyei maengc. Singx Nzung 54 zaang da'4 yiemc, Tin-Hungh se dongh tengx yie wuov dauh. Ziouv yaac baav jienv yie nyei maengc. Tin-Hungh baav jienv ninh nyei maengc. Wuov deix da'lov ninh mv gaengh daaih ziangh hoc m'zing nzang gau zuov jienv, dangh da'lov taux nor daaih congx mbeux ninh ndongc haaix daaih pa'ngorng huaav, gunv ninh nyei cien-ndortc gunv zoux gunv taux fatv, ninh mbuo gunv zoux gunv oix njormh. Taux ziangh hoc ninh taux, ninh mbuo m'zing gitv ndipc nzengc. Fin-mienh mingh dangv jienv. Fin-mienh mingh njoux ninh cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo mv zuqc gamh nziex haaix nyungc seix hnyouv nyei sic, longc noic nyei, benx ngaengc nyei hlieqv zaangv jienv mbuo nyei sienx fim. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 58 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong gengh maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Da'faanh mbuo mbenc hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, nyungc-nyungc maaih lamh longc bun Tin-Hungh nzengc. Tin-Hungh yaac mv bungx ndortv mbuo. Mv gunv ih zanc COVID baengc ndongc naaiv nyei camv, yie mbuo mbenc gong nyei mienh, yie mbuo daaih mbenc jienv gorngv mingh koi wuic. Da'nyeic hnyangx 12 hlaax, Taiv deic nyei wuov bung yaac mbenc jienv, Jaav-Zei Guoqv wuov bung yaac mbenc jienv. Liuz mienh muoz yaac jiez gorn ndau wuov ceuv jiez gorn ngorc. Hnangv naaic yie mbuo daaih mbenc jienv mingh. Se gorngv Tin-Hungh koi jauv, yie mbuo daaih ndau wuov bieqc mingh zoux. Se gorngv Tin-Hungh guon hnangv ih hnyangx nor mv gaengh horpc qangx, yie mbuo yaac sueih Tin-Hungh dorh jauv. Mv baac yie mbuo nyei gong yie mbuo mv bungx ndortv. Tin-Hungh juix bun yie mbuo ga'naaiv buix, yie mbuo mv haih bungx ndortv. Oix zuqc nyiex jienv mingh, liuc leiz jienv mingh. Weic zuqc Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Ging-Sou hnangv nor donv mbuo. Aengx dorh mbuo mangc deix orn hnyouv Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei orn hnyouv waac hnangv lorqc. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo. Yesu leih mbuo mi'aqv. Leih mbuo faaux tin-dorngh mingh. Ninh leih mbuo mv baac ninh aengx juix yietc nyungc bun mbuo. Ninh gorngv, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo. Se yie ganh nyei baengh orn yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei, maiv dungx nzauh faanh yaac maiv dungx gamh nziex. Mv dungx nzauh faanh, mv dungx gamh nziex. COVID baengc butv jienv daaih camv jienv camv jienv mingh. Lungh ndiev oix zuqc fingv, mienh muoz-doic. Mv deix baengc oix zuqc bun mienh camv fingv daaih nyiemc Yesu, zipv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Haaix zanc lungh ndiev mienh gueic njiec nyiemc Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv nyei ziangh hoc, yie sienx gorngv kungx Tin-Hungh ganh haih bun mv deix hieh baengc zutc nzengc. Yie mv zeiz houv, yie yaac mv hiuv duqv wuov ndaangc nyei sic. Mv baac mbuo mangc COVID naaiv, ninh yietc baan jiex liuz aengx maaih yietc baan, mv baan aengx zorpc jienv wuov nyungc aengx cuotv ziangh nyungc. Naaiv Delta variant naaiv, ninh nyei daaih dongh wuov deix gaeng, wuov deix gaeng aengx zorpc jienv ganh nyungc gaeng, ninh aengx cuotv ganh nyungc gaeng daaih aengx gauh henv, aengx gauh ciouv. Aav dangh Delta variant nyei aengx zorpc jienv ganh nyungc, aengx cuotv daaih nor ninh aengx gauh ciouv jiex. Hnangv naaic mbuo haaix nor haih donv duqv nzengc, haaix nor haih dangv duqv nzengc? Maiv maaih yietc nyungc vaccine, maiv maaih yietc nyungc njiec-nqaeqv haih dangv duqv. E^fe^so 6 zaang 10 mingh taux 11. Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, mv deix benx kuinx mbuo nyei waac. Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Yesu nyei domh qaqv tengx mbuo benx mienh henv mienh. Oix zuqc zorqv Tin-Hungh nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv, meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix. Mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix hnangv nor, kungx oix zoux hoic mbuo hnangv. Naaiv yie dorh mbuo mangc norm fangx zeiv oc. Dorh mbuo mangc norm fangx zeiv, tengx mbuo jangx taux Ging-Sou gorngv nyei waac. Oix zuqc zorqv Tin-Hungh nyei yietc zungv jaa-muotc daaih zorng jienv. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu maaih domh qaqv dongh naaiv naaiv. Yie oix bun mbuo jangx taux mv joux waac, oix zuqc kaux Yesu maaih domh qaqv. Janx waac nor ninh gorngv, bun mbuo mangc taux gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh naaic benx mau fai benx ngaengc nyei mienh. Mbuo mangc ndo wuov nyei naaiv se yiem wuov Yo^su^waa, Yo^su^waa 1 zaang 9 yiemc. Ging-Sou duqv hnangv nor ndo wuov nyei mbuox, ndo wuov nyei Yo^su^waa, mbuo mangc yiem mienh nyei gorngv mbuo mangc guenx Janx nyei, mbuo mangc wuov Janx nyei. Yie hatc liuz meih maiv zeiz. Tin-Hungh hatc liuz mbuo, yie hatc liuz meih mv zeiz. Oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv, maiv dungx gamh nziex, yaac maiv dungx hnyouv namx. Mv dungx gamh nziex yaac mv dungx hnyouv namx, weic zuqc maiv gunv meih mingh taux haaix, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Zeiz nyei, mbuo yiem haaix, mv gunv ndongc haaix aqc, ndongc haaix longx, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo bieqc loh, yiem jienv loh, Tin-Hungh yaac caux mbuo yiem. Mbuo bueix jienv ndie-sai biauv, Tin-Hungh yaac caux mbuo yiem. Setv mueiz daaih mienh muoz-doic, mbuo jiez sin mbuo juangc jienv daux gaux, bun mbuo ndo wuov nyei mangc gaax mbuo ganh, mbuo benx lopv-miu fai? Se gorngv mbuo mangc horpc nyei gingx, mbuo bieqc hnyouv nyei jauv horpc nyei nor, mbuo mangc mv dauh lopv-miu. Se gorngv ninh mv mangc norm gingx nor, ninh daaih i ganh naaic lopv-miu hnangv, daaih miu miu hnangv, maiv haih zoux haaix nyungc. Mv baac ninh yietv hiuv duqv gorngv, yie benx lopv-miu mv baac yie maaih wuonv nyei hnyouv, yie maaih ndo wuov, Tin-Hungh benx yie nyei hnyouv qaqv, Tin-Hungh benx yie nyei domh torngv-baaih, Tin-Hungh benx njoux yie wuov dauh, Tin-Hungh benx yie kaux duqv wuonv wuov dauh nor, ninh ziouc maaih domh hnyouv qaqv yiem naaic daaih. Mbuo haih benx lopv-miu, mv baac Tin-Hungh benx mbuo nyei domh sienh, haih bun mbuo maaih domh sienh nyei qaqv, bun mbuo tiuv mbuo lopv-miu nyei gamh nziex. Haaix nyungc mbuo gamh nziex, mbuo haiz mv bungx laangc wuov, haiz mau, haiz mv maaih qaqv wuov, mbuo haih dorh Tin-Hungh daaih benx mbuo nyei domh hnyouv qaqv caengx mbuo. Mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo yiem haaix wuonc dorngx, Tin-Hungh oix tengx mbuo hingh duqv jiex. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex oc. Ziouv Tin-Hungh paaiv waac bun yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv nyei jiu-baang. Yie mbuo horpc zuqc benx njang nyei dang, nzaaih nyei nzauv. Ih ndorm yie mbuo oix juangc jienv mangc taux Yie mbuo hnangv haaix nor benx ngaengc nyei hlieqv yiem naaiv norm jorm yuoqv haic nyei baamh gen, yiem naaiv norm mbungh mbienv nyei baamh gen, yiem naaiv norm maiv wuonv haic nyei baamh gen, yiem naaiv norm maaih zuiz buangv nzengc, apv eix buangv nzengc nyei baamh gen, dongh hoic yie mbuo sin zaangc maaih mun, maaih baengc, maaih huonx hnyouv, maaih zeqc naanc, benx cuotv baeng-nzauh, benx cuotv ziex nyungc dongh haih hoic yie mbuo nyei baengc. Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv yie mbuo gauh longx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo bieqc hnyouv Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo souv wuonv yiem Ziouv nyei zien leiz. Maaih haaix nyungc Tin-Hungh oix benx yie mbuo nyei siou-sengh? Maaih haaix nyungc Tin-Hungh oix tengx yie mbuo dangv, tengx yie mbuo torngv? Za'gengh haih zuqc yie mbuo nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac maaih za'eix cuotv, Tin-Hungh yaac maaih za'eix njoux yie mbuo. Yie mbuo maaih lamh hnamv se yiem Ziouv oc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, meih ganh zoux yie mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Tov Ziouv Tin-Hungh beu goux jienv jiu-baang doic, mv gunv yie mbuo yiem haaix, buangh zuqc haaix nyungc sic, buangh zuqc haaix nyungc zeqc naanc, tengx yie mbuo haih maaih noic bun Tin-Hungh, ceix yie mbuo benx ngaengc nyei hlieqv, benx ndo wuov zien nyei jiem, nzunc baav oix zuqc douz sinx fai dongh zuqc douz sinx jienv nyei ziangh hoc bun yie mbuo haih diev duqv oc. Bun yie mbuo setv mueiz daaih nyei sienx fim aengx gauh jiem jiex, aengx gauh zien jiex, aengx gauh wuonv jiex loz wuov. Dor-ziec haic Tin-Hungh.